Maisio tatu tunu mo le tariaina o le tautua le tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa vele tala ave ia so tasi ma ni tere o fai wale filima ai maiso lau tapo ina Samoa whaftai tere la maisio tatu tunu mo le tariaina o le tautua le tatu Samoa TV talasi ma le tatu Samoa vele tala ave ia so tasi ma ni tere o fai wale filima ai maiso lau tapo ina Samoa o le tautua le Clickix Fia lafa sa tupe ko se titi se o toka tuai na po o Our Samoa. Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, and hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy. Touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are people from the sun.
Le mua ona whaatalofa atu Samoa I le nei tai au. Le aso matangofie wa au mai e lo tātou tapa au sili le langi e mawhai ai ona tātou toi whei loai I lunga o peau ngarungalo le ea I lau whaafifonga mai I le nei tai au le aso sipulu male lua ma sina lona fitu o le nei fo I tausanga lua afe sipulu male malu. O te mua ona o whaatalofa atu I le paia la silasi ia po o I lātou fo I oe o whaatilo I le lau mea I sunga I whaafeangainga po o taitai o e ka le sia taitasi I le whaafale le maluai I lea whatawhaitaulanga ma lea whatawhaitaulanga ia ona o le taua suina le ipuvai o le ola a wani a nganga mo le atua malona fina ngalo. Te whaatalofa atu I tua a sina ia I le mafuta mai I tutonu o maota malawa ia e meisi ai foi. Le iai tutonu o maota o ngase ia pole a aifo I o tangata o mātua ia talofa laba. Le malose le no tamaitai sa wao ia male au manga foi po le malosi foi o le no I tau lea o I lātou o lo whaia le whaiva le tautua I tutonu o ainga ia a wale tautua ina o ainga o nai mātua ia e mese foi ia nai whanau whaatalofa atu ia te otou. E le mawhai o na ngalo na ialo mawhana witi I le a o tau ina e tutonu a onga a walo lātou lea na whatausi o le ola o ina wase lumanai o Samoa mo atai au. O te whaatalofa atua ia te outou o malaba ia e mai se le loa o le tātou au mafuta I le nei tai au le aso matangofia o le alii ua vaaia fo I le sulu mai o le la ia o mātou whaasalalautu sa o atu I nei I le tātou wala leo masani o le leitio tala ave ia ma le TV tala lasi tu ina sa o atu I nei I stamaki au kilani ia o la o tō au auna le nei ai fua le sua ia mai le nei fo I taimi o le tai au se ia au lia ia se taimi fo I o le nei au aoli. O te whaatalofa whaapitoa atu ai ia I lātou uma nei o mafuta mai e peo le sunga ia Elisa Bishop se tā tesa shires tasimua ia le fionga ia sangato ulungia sula lua manuvai Faith I maleta masi malo manu asomua peone ai lupotea mai mafua yuhoi ia maleloa le tatou au mafuta po lau whaafonga mai fo le tatou Simple Radio ia po le tatou YouTube ia malau sila mai fo le tatou Facebook Live ia talofa lava ia te outou lava ia a o leo le a amatalia le tatou porkalama ia ini nai musika foi ia mani nai whaafiafianga so I whiwhiloi ia ma toba ato foi nai nisi o vaenga tatou te tala noa iai ia a wā lava le nei tai au wa au mai ai le ali o le nei aso fou e fia iai tatou I le alofa anga leo tatou tapa au sili le langi ua tatou whiloa iai o lau whaatalofa le nei mo o tou malaba tina matamama tutua o e ua fia maua le malosi I le nei tai au ia pe a whai o ala whai mai fo I mai o le tino I tutono ma o tau ngase o le pese le nei mo o tau.
Talo ia toi foi I le fionga ia se meli ngafa sabusa. Paso feni fonoti ya male lolor tato au mafuta nila se ia yulio. Moana tuitino su e vai tapu fa fetai la male mafuta mai. Fatalo fatu fo ia ila toli na fatu ama futa mai le nei tai au ia e ia ile sunga ia toni tu neba ia se malama mai langi fiso
ia ma i latou uma lenā fatoʻā faatasi mai ma fatoʻā mafuta mai lenei taeao ia o te muamua ona o faatalofa atu foʻi ia i latou lenā o loo faapea ona mafuta mai totonu o latou taʻavale ia e taʻu lo le taʻavale ua uma natua lenei taeao ma laʻu faiga malaga no usuaʻi atu e iai laʻu polokalama safai ia manatua foʻi la tatou te talatalanoa i vaega foʻi ia o le road codes ia tatou o i luga o le auala aua tatou malamalama i vaega ia po o tulafono foʻi i luga o le auala o le mea laua tupu e iai le tulafono o luga o le auala o loo iai le mea faapea a mumu loa le o le moli foʻi lea le moli lea o le taʻavale le solomuli mai ia po le reverse le vaega le ua tutua la taʻavale a o oe le tafaimalaga atoga i luma e te tilo atu loa pe te silasila atu foʻi loa ua mumu mai moli lenā o le a solomuli ma le taʻavale o ina i le vaenga foʻi lea e ave lau faamuamua i le taʻavale lenā e solomuli mai tua ia au te iloa o le tele lava o tatou ia po le tele foʻi ona isi vaenga e manatu mamā i vaenga ia e manatu mamā i le solomuli o le taʻavale e manatu mamā i le saule a le tagata e aunoa ma le tuuavanoa i le tagata lea o loo solomuli o vaenga uma i lalo o le mea foʻi le taʻu o le ave taʻavale faatamala ia po le lē faautauta ia ma le lē tuuavanoa ia ma le suʻe lava foʻi le tagata ia o lona saʻo ma lona tonu i luga o le taʻavale o ia luga o le auala ia o te toe faamanatu atu la iā te outou uma lava lenā fatoʻā mafuta mai anai luga o auala tele vavave ia a fai o lenā e te iluga o le auala ia e alofa mai ma e faapea ona e faafofoga lelei mai faautauta o le upu lava ia e masani ai ia tatou talanoaga i aso taʻitasi e te oti i le saoasaoa ia e te saoga le mu i lou faautauta ia o lea la o le autaga e tā atu le pese lea ia mo tatou uma lava lenā o loo totonu o faapea ona e faafofoga mai i totonu o lou sa o le pese le alfa mai ave lau taʻavale ma lou faaeteete ia lona uiga o se feʻau foʻi lenā e avatu mo tatou ave taʻavale seʻi alualu lemu ia Big Joe and the Usos Thank you.
tufunga fonoti whaafetai tele le mafuta mai. Sau ele tui lea li whano. King Snake mangele liba lua lua. Whaafetai lama ia te otou le mafuta mai. Tatou whaafiafianga le nā batu ai le whautuanga mo tatou umalava. Ia ma whaatalo whatua ia te outou umalava le nā o lo mafuta mai tutonu o a outou ta abale. Ia, o lea o te taratala no atu, ia le o vai atu I whafoi I matua noa mase savili e tasi o le matua I langi le lei lava o le aso. Langi le lei le tae ao, susulu mana ia mai le la, ia o lea lau te vai atu ai. Seini o luma tau whaafonga mai le tatou tala o le tau. O vaenga o mai a tatou te iloa ai. Ia e toi manatua I asi o tatou atu nuu pele o Samoa. Ia pe a toi tilo atu fo ia so whaapenei. O aso whaapenei e le mawhaina tu uau noa ina e o tatou ainga. Ia I Samoa foi. O aso nei whai mai latou. O aso le leia nei le whai maumanga. Ia. O aso le leia nei e whai ai ia le. Ia inga ngau ai le mao ia me faa e le tai ia o tatou la nei atu nu ia to anga I tatou e whai ngā luenga ia o te manatua ia lasi o tatou atu nu pele Samoa I vaenga nei ai mai se a tau nei tau le lei whape nei I le whanua lanu lau aba e matua I loa le iai le lanu lau aba o whanua o si o tatou atu nu le lau whanua lanu mea mata e tau te ola vai whea ma whea ia e su e lava mlfa malama matoe tilo matoe tanga ai e manatua lava Samoa ia si o tatou watu nu pele ia le pesele ma le Samoa matalasi ia e toe wha solo ai o ma faufaunga ia ma tatou toe tepa ai toe wha manatua ia I tatou o le alava o lau mea o whai le nei taimi ia e fo ia taimi fo ina tau te nofo ia na o tatou te toe manatua ana I o tatou ainga ia le whaamuli mai Samoa ma le nofo tapua I mai o na ofe au mga luenga o lo tatou nopi ai I nei atu nu e mamau o tatou nofo ai mai le 5 stars Samoa matalasi o le pesele na le 5 stars e fia ai nisi o tatou Fatoi fo ile sunga ya ngango ya ina uma futa mai malantama o KP
tātou pese lea na tu inatu lea tātou tala le tau. Saolina o le 5 stars ia po le fitu lima mo i tātou le nei tai au ina o toyono minute o Natalia o le i tulai se fulu ma le tasi. Ia o te toi whatalo whatuai i le afionga ia Romeo Pedro Sila Fau. Ia le nā o mafuta mai whamai. Fia tele na ia i le pese le futua o matu nei. Fia tele i pese le 5 stars aia. Ia ma le sunga ia Josna Robertson. Fa malo mai mo i tātou le nei tai au whawhitai tele le mafuta mai. Ia le sunga ia TJ Tavina. Ia ngafa ia kalai. Ia ma le mamalo le au whaafonga. Ia whawhitai le mafuta mai. E le mawhai o na whaangaloina i lātou o lo whaia le whaiva le tautua. I tutonu o ainga. Ia o tutonu o maota malawa i Samoa. I nei o tātou watu nu upele ma ainga pele o lo whaapea o na mafuta mai Samoa.
whaatalofa atu ia te outou malaba. Ia, o lea la o te manatua ai, manatua fo ile whaiva o le tautua, e whaisi whainga tātele, e a le mua mata i le tainafi, e a le usuai le tai au le maumanga, e a le usuai e whaa e le tai, e a le usuai fe au mga luenga masani, a ia e manatua fo ile ofula e ofu le tautua, o le ia le ana whapea o na nofo mai i le asonga fua, o le ia fo ile nato e tautau le afiafi le whao fo ile a le masani i tua o le umukuka, tu lou lau whaafonga anga, o le ia fo le nato e sulu le asolua, ni o le asolulu, o le astofi, o le asfraile, e matua i longa ngā pātia maololo ia le nei mea o le tautua Samoa, i le whainga o lana tautua i lona matai, o le pese la le nei, o le pese mai le sunga ia baiangi sua, e momoli atu ai o nā lo whaanga mo outou malaba, o anga le tautua. Le fiunga ya Chala Fulton Roberts, TJ Tabina, Alapati Nico Scanlon, Mangamu, Fafetai Lava Mafuta Mai. Ya ilo sila fia le sunga ya TJ Tabina, ya salona lua tul pese le ta ilenga ipetesa. Ya le safa pea ona abatu wai ya alofa anga fo imo la to malaba. Olofa pea ona itotono maota ngase. Ya matotono fo I o maota malawa. O lo whaapea o na whiangai I la tau ma le taulia o le whala, ia ma le taulia o le whala e fu po le apulusia o tau whanga o na o mai o le tino, na I le aise se a whaina e to e tātu lava le pese lea, langa lea ua e moli mana o mai ngai. Wa o angana ali tautua aya to e fa matala me le sunga ya bayangi sua aya o asola sa nofo le tautua I tua male apa o le vai fafano ya mai ele mau fo ilalia fa mai o to enga o malava le tina me le tama to lua o le faya ba po le nofo tani o le tau mafutanga le nale ale faya ba po le nofo tani o le taimi nei ele o to yaini me fa pena ele o to nisi wana o nisi a o nisi o te tonu a inga ia por tele lava a inga ia o tusa umalava o tuane lava le tangata ia al watu ilunga ole sink fo ila lea ia mafano ayo na ia lima wa se ato eva ai le mamalu le sa ia mo Samoa o le fai o mea ia ma o le fai o tu langa ia e loa e foi
o lai tu mau pea le mamalu o Samoa i le nei taimi. Wana o se taimi, wana o ni nai ainga, wa la tu whaia me whaawawina petai o le tele o ainga, ia wa whaasolo tu lava tu maanga mai whafo, tau sami, o tau mamawhai lunga o lau lau, ia o suinga na, ia wa whaifo i le sink ma mea e ngalu iai, ia mawatu fo iai, ia o le suinga le nā lewa iai tātou le nei vai taimi. Ia le whaamanato le nā, sa whaamanato atu, e le sunga ia bayangi sua ila na pese le nā, ia o anga nā le tautua. Ia o lau whaamalo le nā ia te outou o malava, o lo o whaawa wina pea le nā whaiva, i le aso ma le aso, o le tautua. Ia, o le alu atu le tātou tala le tau, le anga o lea ua iaina i tangata ia ua moli mana o mai, e whaalu atu ia, langa lawa awe whafota ngā mea. Ia, o le tala le le tau mo i mātou le nei o lo o i nei i New Zealand. O i nei lava ia i Manukau City, ia mātou le i Otara, e Stamaki, whaasolo atu i Manrewa, ia ma Manukau, ia o le tau o tātou le wa iai, o lea e se fulu ma le lua ia tikeri le malulu le lo iai tātou, e se fulu ma le lua, e va aia pea le la, ia ai le taimi e pua oa ai fo ila lea, ia pe e ufitia ai fo ina iau, le se timu, ia a nae langi le lei lava. E tutusa Manukau City, ma Whangarei, ia ma Waitakere, Napier, ia ma Hastings. O vaenga umanau ni isila, o lo tutusa ai i le tala leo le tau e sifulu ma le lua tikeri. Hastings, Manukau City, Napier, o Waitakere, Whangarei, sifulu ma le lua tikeri. O tauranga e tutusa ai ma Whanganui, ia ma New Plymouth, ia ma Gisborne, New Plymouth, tauranga, ia ma Wanganui, e sifulu ma le tasi tikeri. Whaasolo atu ia Plainham, e tutusa ai ma Christchurch, tai fitu tikeri, in Mekako, e tai fitu tikeri, le malulu. O Dunedin, e tutusa ai Dunedin, ma Nelson, ma Tasman, e ono tikeri le malulu ua iai. Hamilton, se fulu tikeri, e tutusa ai ma Palmerston North, ia ma Lower Hutt, tai se fulu tikeri le malulu. O inai Wellingtone, e iwa tikeri le malulu o le ea, o lona winga. Feo lolo le malulu inai i Wellingtone, a wa faisi na malulu o Tasman, Nelson, ia ma ina i Inmekako, Christchurch ma Plainham, o vaenga nao ni usila, ua matua malulu tele. Ia wana fosila fia lava le mea titau ona fai. E lea o ia fo ia lau puata ma fai ngā i vaenga i pui puia i lava le tangata ia, lona soifua malolo ina i le tau. Ai iai le la, e oso le la, ia punitia i le au i nisi o taimi le se timu, ia ai le whaapea o whaamalo sia atu ai le nā vaenga. O le tau ia o na o se tala le tau i va ai ngā vaenga o lo o iai tala le tau. A o le fuafuanga tu umamao le ali e ona le tau, ia o le mea le na o nisi taimi, ia e whaale sao ai fo i le tatou tala le tau. E pule lava le atua ia i lana tau? Ia. Ia o le tau le nei mo nisi o tātou atu nuu fo ila ia e tai tutusa ma tātou. O le au te va ai atu, e tutusa tātou ma ina i Melpone o lo o whaapea o na malulu Melpone i le wha tikeri. Ia malulu te le Melpone. Sini, balu tikeri, i nai Tokyo Japani luas fumal wha tikeri lo na winga, la e tau iaisi na mawhanawhana. O Moscow fumal fitu tikeri, New York luas fumal fitu tikeri, ia Mexico City luas fumal tolu tikeri, la e whaasolo atu na mawhanawhana i alvaenga na. O Kero i oi nai le mato atu nuu le nai i Aikupito aia, ia le nai luas fumal ono tikeri Delhi. O nai Delhi intia tolus full tikeri o lona winga, o le e whaisina vevela tele o Delhi nai lo ina i Samoa, o leo te vava ai atu ia Samoa malina tau tala le tau. Luas full maleiva tikeri o lo ia i Samoa le taimi le nei, o lona winga, na la e sile tu ai Delhi intia tolus fullu, ia ma Santo Domingo oka, fiola e fife inge ingoa, goi kiki whaale e tonu atu ai ses. New York nai luas malfitu tikeri, ia o nisi na watu nuu, ai petai, o lo manu malo ni usila ma Samoa, oi ma
ma au se talia i le tūlanga o le tau wa whai tele sina malulu. Ia le tai ana le tau mo tātou le nei tai au, ia ai a whai o le nā ua e sauni uni fo i la lea. E te alu e whai lautanga mea i le whalita mea, ia po le nai ave i whafo e pole a oi a ea. Ia le vai tau fo i la le nei, o le nai atu e te alu atu fo i la lea, i tu tonu fo i la lea o le whalita mea la le. E nei, o le koa kele ia o le utamana tua ina le matou whalita mea. E te le tofu i tono le whalita mea, au wha maa fola mai a au le vaenga le nai no fo i au tafa. Ia, mana tua fo i la, ese ai tātou i lau whaafunga mai Samoa, ese ai tātou le vaenga lea. E alana wha maa fola lima o si vaenga lea, o lai mo o mia le fisosoani. Ia i ai fo i niso tangata, e le tali tonu ina le vaenga lea, o le whaingata, o na ua no nofo whaatasi mai, le au vaenga fo i le sa o ai mo o mia le fisosoani, ma le au vaenga fo i ia, o le tau whaase. Wa tele le vaenga le tau whaase, ia ai ta teilongo fia, le tangata ua matua mo o mia lava le fisosoani, o le tangata le nata te tuuina i aisina sene, i te tonu o la naipu. Ia, o le alofa ia le whaatua o ia, o le alofa o oe, i le fasile ngia e se tangata. Ia, o te wata alofa atua i le fionga ia Latisha, Maselusa, Falasia. Ia, to a pete le na o mafuta mai, ia to e filinga lupe o manu, ia mai latou ma lava le nao mafuta mai le nei taimi whaafetai lava le mafuta mai ai a whaila o le nae te iloa o le nae e sene i tutonu o lau atu ia la uwa ia tua o ngani mai a oia ia o le nae a te oe lava le pule ma le whaitalia pe e te alofa pe e te le alofa o le mea le na oe ia e le eise ia fua i le vaenga lea ia o lo pese me le sunga ia suliveta kurene ele ai asa mea sili o le alofa lava suliveta kurene o le alofa ua sili lea So a pete whatalo whatu yatina, manuia te le nei tai au. Mo i lato umasa au mai lato pese mo le minao, o le atu ina atu i se taimi o iloma. Se ai o ita, e le pa mai, o nei mau mea wa tutupu mai. Ai uni i bea o te ono sapi se ia pele tai. Oi a matanga le nei mawutanga, na ui ala malama. Le masani le ke nisi amo, ia na tue na alea nama. Na saule tali, se iai se aso, ai kato no poma te mai takalo. E pule le atua i le to i mi oroma, mido malo. Awe le lofa o sili lea, mai lole aroma le te yopea. Soy fuele famasilo, io tato takata hilo, o ia lea, la te tofia, o e tolua ina ia faatasia, non fina ngalo ia o malume male fia fia. Tau e la i titi lono mawhawhau e mana tua e Samuelu ia ese mamana whawhau
matutua sa manuai ae na whaauina lava le wiki o ala le tua so e malama hai lava se isi toe mana tuai ko ia kopo na pili o ia ilo na loto ile teine la ititi o rasela o le na whaatau mai o sila na whaatau atuai i ai kopito o le manui ele na salilo o ala le tua e whaale nangaele Ya, le saunoanga Leticia fa i maselusa falasia ya lo saunoa mai pe fa se pe moni ave pe maloloto mali e tau i sautua se lau mai le atua ya mea u malena wa e abatua pe fa pe e tau fa se pe le moni fo i na tangata paule mea fai lau oi mata fai oi o le ave maloloto mali wan fetalaili ia a faia e te faia i se uso se au pito iti a ea o ia lava le nawa e faia iai whawhetai lava ia mo le mafuta mai la tisha ma na ia le mana tunatunga ia po le mawhaufonga fo i le meitai au o le sunga ia Romeo Pedro Silafau se au noa ma le alofa e le au ngā umani mea le leo e faia whawhetai lava whawhetai le whaasoa le whaata oto i le whawhine tau tala so o whatailo whatu ia Elsene ai papa whawhetai tele le mafuta mai ma le tutunu o se whane o o se uso e ua na o se tamai titi a ta e tau pisi pisi wa aia nganga e ua matu e i maawinili i tango aku i le ino sia whatailo whatu ia Juliana le iloa e tu mai ai o ia o se suinga koina uva ai totono le e kale sia ai ilea o te whaamalosi awa o kuana le loka moni tau urima o maho mai le nami le tofi au le lofa o sili le nai lole au ma le tele vero Olo oso i tua le whamasino I o tato tanata leo O ia leo Na te tofia O e tonu ina ia fantasia Nono fina nalo ia o malue male tia tia ele uma le matango fio whatunga le sunga ia sulibeta ku rene ia whatalo whatu ai fo ile nei tai au le fionga ia Andy Toala ia o te ilona e mafuta mai oia i nai Texas, America o te taue whatalo whatu ai fo ile fionga ia Tony Tunema ia o nisi o alo mawhana o si o tātou atunuu o lo whapea o na mafuta mai lunga o meli ia po o lunga o waa ia o lo whaimalanga tuai e tautua e nisi o atunuu ia ma whaangiangia i fo i le fua a Samoa ia o nisi o tama whanau o alo mawhanau o si o tātou atunuu o whaingaluenga i tutonu o waa nei whaimalanga atu i whafo ia o te manatua i fo i le nei taimi ia ma o wofo lo whatu ai fo i si amatou e ka le sia le e whakasa i nā i Saipipi sa vai ia maleitu malo ato o whaasale le anga o lo alo atu i le tofinga tele o lo whapeo na whaia i nā i le nu o Saipipi
e mamole atu ai o alo faanga ma o faatalo fatu I lau sunga le faifi auto e ina lau sunga Reverend Kaleve Simona Leifi ia e mese ai le faletua ia tau wafiafi tau sunu Simona Leifi ia ai mese le mamalo le ekalesia ia ai mese foi le nuu atoa ma le afioanga e pele le loto mle anganga ia sai pipi ma lo le tautua lotu ma lo le tautua I le atua ma lo na fina ngalo ia alo foi mafana wa le foi nuu ma le foi afioanga o I latou uma mai le tu malo ia o I latou uma foi sa mo lo fa fonga mai ia ai mese lava le ekalesia me tutisi ma le ekalesia e fakasa o lo alo atu ai outou mo outou konferenisi ia ma outou fono ia o fono tanga o tofinga ma maenga fa pena I tono ekalesia fa atalofa atu ai te outou uma lava ma lo le tautua lotu ma lo le tautua I le atua ma lona fina ngalo e le pa ufua lo wafu e sila fia I le atua mea uma o mea wa e wha mau ona o le alii ma lona fina ngalo o le alii fo I malana ngaluenga e tau I sautua se lau atu e le alii I lona lava taimi manatua e le sau wha tangata le manuia ai e aluatu lava ia te oe I se taimi awana ingalo ia te oe e le wha apea e tuai ai ho atu lava le tufa e ho atu lava le manuia I le mea sa e whaia ia e ai nisi o upu whapea o I la toa na e salulu maloi mata ia e sele fo I malefia fia o le anava tau fo I nei a nei e ka le sia e la tau te whaia mea uma ia e lulu pea e matuanga lulu e malepuno wai ia o lo o I le atua lava le taui o lo la tau whaatua le na ia o le manuia fo I nai tutono a inga ia manu ia toi alo fatua I mo outou uma lava ia o le pese le nei o te au alo fatua I le nuu e pele I lo uloto ia au muli mai ai nisi o tatou pesenga ia le vaenga le ana whaapea ona moli manao mai I le latou pese moli manao o le pese le nei ia mo se ono pele e mai se I latou uma o whaafafonga mai manuia tele le halo atu I le tufuinga I le sunga ia Kaleve le Simona ia ma le faletua ma le mamalo le ekalesia ia sawia Chun toso tinda tanielo selwone fa fetai la vale mafutamai yo o sina tala lai titi le nuu leo sai pipi aya o le nuu lea e tu mai lunga lo na falsata tuai ia e tu mai alo I le pito I lalo al falsa ia lo na vai ta eli o le vai le nuu lea oka e a e tau nuu ia I mai fa malu ai te le toi fia fo ia nei lunga o le matua I malu lu lava pe o le vai aisa ia le vai o le nuu lea fatalo fatu le sunga ia foi chen tu kai Malinu na ye pa le pizza
atu i le tamaitaʻi a Lina Suʻasimaika faafetai tele lava le mafuta mai le sao le sunga ia sibe vai ngā walesi ia na whaapea ona ia langi na mai ia le vi o siafioanga le ia sai pipi sava i toi whaatalofa atu ai ma whaamalo atu ai ia manuia tele le alo atu i le tofinga i le nei aso i sia unu pele ia whaatalofa atu ai fo ia i atou le na whato amafuta mai le afionga ia mai na whai ai ia Romeo Pedro Silafau va ai atu lava i lo fia tu i lunga siva se siva loa ia wa uma ona utala no atu le vaenga lea o le nofo lea o te nofo tu ai nei e te nofo i lo i lunga maulo ma le fuspa o pelu fuspa o fo i leo le vaalele aia e te fiu ala e te fia tu i lunga ia awa maua le fuspa ia le whainga tala na o mea wa na o le lue lue atu lava awa whainga tana tu i lunga whaaftai e mafuta mai whaaftai le fionga ia Paletina Banu ia ma le fionga ia panini ali ilua ia lo whaapeana whaatalo wha mai mo tātou ia malana saunoanga o lea ua o mai i nei wasiasi mai nei au kilani New Zealand o le sunga ia panini ali ilua e whai malanga mamao mai Hawaii ia ai onisi o fuafuanga le ainga ia ai toe taliu o ia i le asto na i nei ia whaatalo whaatua i lau fionga panini ali ilua ia welcome to Aotearoa ia le tau fo el nei atunu ia maua se faasili ngā malosi o alava fuafuanga le ainga o lo whaapeo na whai malanga mai ai whaamania le atua ia ai se i balabala au atu le maenga le nai lata lata atu ia te oe po ofea le nai te iai ia o te ilo nai la au atu e ave oi i le shopping center le lea Otara e whai ai sau tau mafutanga ai whaapetai te le lava le mafuta mai ia e le whaangalo i nai fo i la tau uma o e ua whai malanga mai atunu o mamao o le mafuaanga o la ufa matalanga e ese uma vaenga ma mafuaanga wa mafuai o na taliu mai ia mawhai malanga mai foi ia ai o ni wha amoe moenga o ainga i la tau mai Australia, New Zealand au yo Amerika o Hawaii whai malanga mamao mai Samoa o na ufa amoe moenga o ainga ia whaamanuia le atua ia te outou se taimi fo i toe taliu ia a o iai pea a aonga le leo le atua ia te outou uma ia mai mato whaatalofa atu ia si tangata so ai nonu ia ma i lātou le nā whatoa mafuta mai e le whaangalo i nai fo i lātou le nā whatoa mafuta mai ma sila mai lunga le tātou YouTube ina ua toe 5 minute o na awha leo leitu lais fuluma le tasi ia ile manatu afa le tu las fulmantasi ona tu ina atu leo nisi o tatou whaasalalaunga ia e pei o le tu ina atu la tatou tala lea le anga lea wasauni mai stoia ina ia se yuli mo tala i mea o lo tutupu foi i inei si o matou atu nuu nei o New Zealand a lea la whaamua atu le pese lea na moli mana o mai ai lea fionga ia Josna Robertson o le pese lea le vai papa whamai o le lomi ia tatou lomi atu ia i le pese le vai papa lau sunga Josna Robertson ma le ainga whaafetai le mafuta mai
ia longila lem camp mafuta mai whaafetai lava. Patalo fatu le fionga ya nina kose ngafa ya kalayo lo mafuta mai whaafetai lava. Le fionga ya tautu yai siaba ala panini ali ilua ya na sau no mai fa mai ole lomi lava ole somalulu ya wayai lomi tato taya ola baia ya taya ole na ole lomi ya lo fa pe mele fionga ya Romeo Pedro Silafau panini la fia lomi alu ile FP ile kulupu ol POS oi mai ya na fia lomi ya susu atu ina ile POS lo ingai makwa ya eta ol POS ya ol palemene o Samoa el lomi ya kanga kain fa alo ngwa le manga o inal POS oka eta fiolai ya fatalo fatu le fionga ya saba afusuanga ya famania le atu le porkalama ya lo fatalo fama ina imelepone Australia ya olea ua te ale afale tulas fulmaltasi ya ole tausa ili atu le pesele na mori mana o mai le sunga ya semeli ya ole pesel sunga ya semeli ole pese volnale al tamalo Daniel Ray Costello fama ole dark moon lo no winga wata ka ko lapi tu stoi ino semeli taya o manuia la fionga semeli ya mal chofa afonga mai fo ya auto o mala vale na lo mafuta mai ina ile Sky TV ina Mount Wellington fata lo fatu mo auto o malava fa fitai le mafuta mai ya ina upu yo te fia avatua ya te auto fo ilalia ya matato uma o le mahana yo si upu ya peta chofa ngo ya fa pia the quote of the day ya sina upu fo ile mata ilo tato taya ya mafama na ya fo ilo tato waso o upu la fa pia fa mai fa ye tele o mawaina ya na mala malama ya po le la fo pe fa la tele o le mala malama fa ye tele o mawale mala malama ya avea o mala malama ya le la fa palang ya tu te yo fa pe se la fa mtalanga ya pe mfai fo ona toi fa liwina o in yau lava upu ete mala malama ngofi hai when you can't find the sunshine be the sunshine
when you can't find the sunshine, be the sunshine. Lona winga a whaia tele o maua na malamalama. Ia lofa, ia avea oi malamalama. A wai ia solo tatou o langa tatou te whaapea ane ai. Aia. E tau te tuua ia leleanga i o le pito lai o. Ia mapongi sa atu ai ma le vaai o le la pito. Ia mapongi sa ni ai matatou. Ia matatou whaapea ni ai matatou ia. Wa lei loa le mea wo o mai le nei pito. O le mea ea o le o mai le malamalama. Na tatou tau mawhaia ia le sa ili le malamalama. Ma tatou lei loa atu. A o le a e le tatou mea la awhai. Ia avea i tatou ma malamalama. Whawhiwhela na avea i tatou malamalama. Whai se mea manaia. Pea na ena uwhai atu e le taimi mua. Le vaenga ua mō watu. O le alofa tasili na vaenga e avea i oi ma malamalama. Loto wha maangalo tasili na vaenga. Ami o le lei mata ata loto alofa. O le teile ia. E le tau lau atua le mea e whaasulu atua i lau malamalama. A whaia o ia o lau maasani o le teu fo ila lea ia o na iau tau talinga. Ai te iloa oi. Tasi le nā malamalama o leisi e sulungia ngō fie lava ma sulungia i ave malamalama o le nā tangata. I vaenga na o na tautalinga ia o lana ula o lona sei aia ia po o se vaenga o le ata o le laufonga fia. A o ane o langona pe awhai e tilo atu fo ila le tangata o lai wha i o nisi fo i taini. E tau te wha masino e foi. Le wha o le tangata ia e ngalo ia te oe e matua te le lava se mea o a whai na i tangata i tutonu o lona lava loto i whale po o ia lava ia le naba o le taimi le nā ia te tua ni ai loi lunga ia ma e wha susulu atu lo iai lo malamalama whatalo wha atu le fionga ia rupi a yango le nā wa mafuta mai ia te iloa fo ele nā e mawhanawhana mai ia rupi a yango o le nā e whainga luenga a ia Whatalo fatua ia rupi a yango ia malanatama o se meli la ufa mai lai mawhanawhana a fia lomi ia vabe alu fale lomi ia ma whaisanga kuka e pole a e le whamtalanga ne sau mai lunga ali i se meli ia lo fatu mo o to uma ia rupi a yango wha ma lo lava le ngā lue ma ila to uma lava o lo whapeo na mafuta mai tutono whale whai ngā luenga whaafitai tele le avea le nei ala leo o le leitio tala ave ma le TV tala lasi e avea ma o tau pa anga tō tino i lea aso ma lea aso tātou te mafuta hai ia ma tātou tala noa i foi ia ma eva i foi i le nei tai au o lea laso utango atu e atu le pese lea e avatu le pese lea e siva mai ai i lātou le nafato a mafuta mai ia a lea la utali watu e sa ili mai a tātou tala mai le sunga ia se yui le pea sa moa le usoso mai tonu ia le nawa watu tātou Fatalofa toi fo il fa fonga mai ma silsila mai le tātou YouTube talofa lava Letty Lotan. Ya, alo famai na yona ai ngolo au kilani New Zealand.
e te le si uso o le na e te le pongi sa lava e te le o iloa le malama ma nai le mau le nei aso ya ma lo lava le faaso ya te oto fonga mai ya tato telefofo ile nei I mea o tutupu ile nei atinu o ya te roa New Zealand nei ya whapea o na mawaif so ta inga whaabao ala leo ya alileitio tala ave ma le TV tala lasi ya e mai seifo I le Radio New Zealand International whapea o na fonga ina atu e le sunga ya se yuli umala ya whafonga mai ya This is New Samoa from Aotearoa, New Zealand for Thursday, July the 12th, 2018. The headlines tell for Samoa. New Zealand medical specialist says that don't rush to judge on Samoa infant deaths. Nurses strike confirmed after union and DHB's facilitation fails to break impasse. Then Sport Black Ferns to meet Six Nations champion France for 2 tests tour. For Radio New Zealand to Pacific Reserve, the details in Samoa. To whakau whatu nei aso, tala mai Aotearoa New Zealand. O se fō mai whaptua New Zealand, o iaro na pupoe o winga se awhianga o le aia I porkala me tui pui Aotearoa ai. Le whaalavalane sa o mai olo pepe te oi Samoa wa te mai nei. E vea na lautele ai, o le liputia I lunga ne ai New Zealand nei, ma mongo so te inga lautele. E nei pepe no sa o maho e whai mai o ma kongu sa koko sa vai I. E na so fō e le te loai. Ina wa mai ona whaia nei tui pui mo mi sela mami marino vela. O le wha mai whapitoa mo tō tinga ina wha mai milo moa e au kira ni sauki David Collar. Sa whai ngā ranga moa I Samoa. Ma ia whaari ai na programa na morning report le Johnny Sela. E tāua te ori tangata o na aua nei na nasi ma whaia ni whai unga wabe. Ma ia tāwai o tātou o nganga maloto o tia awe ai ngoa nei pepe o whanoa. A e o whai te o talau tele Samoa o ai ai nei se matao. E winga le matio le tui pui au. O le asa ve o e foi mare mo sa o lafi. E fa to sin te nei tui pui a isi o whanga. A patino le te tonu la moni sila nei. Fa ria Dr. Collar o sa I lima e foi e pepe o whanola o le ato toro wa I na le. Tuai o wha mani nongo se unga I ele nem ta upo e matua e matok tia tele. O le te tere fō mai tausi mai pāse ni si ora whaola ora whaia da sota roa e tena noanga ni toi minuti ma sui o fōn whātono o toi fuamaro roi na whātiu maro sa mai e tāna rana fi eu noa ma se au te singa. O si pai ane o le whālawaro tonga fō mai tausi mai pasi a ni sira sa ia whali ai sa ava noa lava sui o le tosi mo risa tana noanga ma sui o fōn whātono sui fō maro roi na whātiu maro mo e fō i o stela inga keu tana inga ma au sia se ofa e tenia ina ngātou sui. Ai ui lea sa whamania e mese paiane, o le te o le ao o la mara whaia le sono, lea le asaba mai e sei, fō mai tausi mai pasi, ma alatou ngā ronga di tono le tunu. Whali e mese paiane, o le sa o le mua ngā se ngā se mai sa mai e mo te ngata lau tia le whamo mua, ma o fuafuanga o te ukua whātautu o mai, o le tā pena le luas furu furu whātono, so i fō maro le whātiu maro, I te tono le tunu. O le te sa amta mai le whitu le tai au nei more, luas furu whaitu la. O wharia se ni whapitoa e whausenga ino le pui ngai whapea, o le mawaina te oi neo se maana tere o pauta whasa ino le kōkengi whiti matonga, o le ale milo si aere whana o i o se palaio nei pauta whasa ina I le Pasifika. Ina mai ase te oi nei sa maua e pure ngai whiti,
va fai la lua molto pauta fasaina e tu sembra sia fulu 5 milioni ta la America non fatto penga ai ole tonga sa ma ina lima sumar baru kilo karamo ko keni i se uso fa inga ha pai o se viso su fa pitoi pui nel fa abro tonga ariste kita Jose Sousa Santos sa ia fariai o le yuto ko keni mawa e no tele ai to wow ele o mawa tele pe afuati ai e se tula na mawa e o ye tula soi tula fono i frau inga o nei poke va moto il pasika ma ye ta wa yo fara ro to so tula fono fa tu pla il pasika ma foi mai o pure mai moto o to mai la vetua pare Mr. Sousa Santos o se tasse me lo tiro lo fa mai nei fara ro to so tula fono fa wa no o le leta tai le ona fa mai se a wala tassi mo le vai che mi o no inga e fesso isso yai e Francis ma le 5 milioni talas vai na tu pe o fa tanga tu nei le tori sila o se fa tu pe ma fa o poppo e tala fare tole tu pe le tu sangre o le tala fare tole tu pe ya me fa na la che forma le 5 milioni talas mo ufficio fa sala la ngale ma o ora se la fisa fu ina le malo o la mai ruina dei sereni le vale che una tu pe fomo le au ruma for innovation funds le tori sila ma le New Zealand on air Ariana mi sta facendo la crea can osserva na tuppe fa poppo molereito di sera o la sosoni e fa la kerem tem tuo e nei ma tu ina fa la bro tu fa la una ma lo step tu la ta ida vera fa la uma fa mai o wala fa ma sinipo digital o fa mo ina o le New Zealand Plus o che una tuppe mole au luma o la mo ina le 1 milione tala e una le teatro por la me mo fa lo o le te tuina e io te tamai pacifica tamai mai tu mau tu in sila e talona lo fa lo nera la capia pe uri te ni sila la uri la newly for Black Ferns o le paese na mala tamile franni mo ta lo fa giuri lu e fa ia fa un ore costane o le fa ni Black Ferns ma champigno a tenio tu no Europa e Toulon ma club club in november ma to ia limma o ta lo fa giuri o ta lo e tu nei lu a se ma sumai malo o le tau sanga wala to o le tau sanga wala tu talo fa va malo e ama te kinga le talo fa tau de lu ma staria ina mas na fo ai li mara ti le tu ma to hemisphere le a fi ai ma talo ma America ina ma la Roy Soldier Field in Chicago o le Black Ferns o le tau ma staria talo fa va malo lu mo ripo le Roy O'Reilly Memorial Trophy le ha fatto se ma talo fa tau di ali ina va All Blacks mo le Wallabies mo ripo le Bledsoe Cup Isini, ma aukila ni nei. Wari liu nei no pesori ai rari che se taka ri che ma fusu sa fasaina e fa marolo, mo le tengo fio fa la fasaina e so sonia e atea, mo la na fusu amo sa ni ai, ma le tama pertani ari pa ma fa Dylan White. O paka o tiro e te ni mai na wifi ina lantale ni fusu amo fa professa. Le ta fa ina ya Anthony Joshua pertani fo ya brilo te sanai. Io no fa mai na Eric Molina. Sa pasala mo le teu sanga e leto e fusuai o lana tama spa. O Molina tos mo le teu sanga o Texas a fa mania non fa mai no fala fa os marossi o le Texas mesa saune le tu ai mo fala a fa saina e lo se te fa mai no fala fa saina ale lo lan. O mai ai la fusu a tos o le los molana sa ave nai fe a wai mai a te mo le fa eso suena mo ai non te o fia o ne fala fa saina. O non fa sarà muta ya topo e to fo. Pari attacca il servizio da longa Sky Sport. O lo fa una moina e una spanga e non te fa lui nai. Le alla fusu o white. Tala na le yaso Maria ta pa ngale tu se il umalo le nei so for you. That's news in Samoan from Aotearoa, New Zealand. This is Euli Mau for Radio New Zealand Pacific. Ia ole nasa to fa fonga mai ai. Ia tātou talafou fo'i me o tutupu i nei ni usile po Aotearoa nei sa mawhai o na tui nātu o na ole whengale ngale a inga lelea a whaavao ala leo a le tio tala ave ia ma le TV tala lasi ia whaapea fo'i le Radio New Zealand International sa whaapea o na whonga i nātu e le sunga ia se Iuli u Malau leifi. Ia, ma lo lava le whaafonga mai, ma lo fo'i le whaatoatoa, ma lo fo'i le onu sai. Ia, tātou whaalongolongo atu fo ia i tālau me o tutu.
ia pe ia le top news sa ia le vaenga fo i lea mai Samoa ina ia lo fo i manai whanau sa whaapea ona to i sea fo i mawala awina le tamafa alilangi ia ona o nisi o vaenga sa whaapea ona iai ia le tanga i fo i lea i le soifua malolo ina ia male whaatulanga ina male whaatino ina ia o la tūtui pui puia whaatalo whaatua ia si tangata so ai nonu ia a maea ia ona whaapea ona sa i lia atu lea o le pese o lo whaapea ona moli mana o mai ai Judy Rosalie Fook Rosa Wideski mafuta mai ina i kanata ia Romeo Pedro Silafau Panapa Nuumativa ia Ruby Ayango maliloa lo le au whaafonga le Symbol Radio la tatou Facebook Live ia mai latou lo whaafonga mai le YouTube ma lo lava le mafuta mai ia o lo saunoa me le sunga ia Romeo o lo whaapea mai if we walk in the light as he is in the light we have fellowship one with another ma nei atele nei upu ia e tō matawina i fo i tatou umeli nei aso ia au lo whaapea o nau tatou iai i whi au mga luenga masani tau te tala noa lo i nei mea o le la a bea i tatou o ave o le la a bea i tatou malasu sulu ia e masani ia tatou na tatou to e tepa fo i la lea a bea o e malasu sulu a bea o se whaamanianga i se tangata ia e toi fo i ale matau le ua toi fo i le whaasinomanga na mafuta mai ai mamatoa ia manai o tatou ainga ia matoi fo i lava i si o tatou lau whanua pele ma si o tatou atunu pele o Samoa o ina na fofoina le whaasuluina o le nā malamalama e te malamalama atuai ma whaasulu atuai inisi o le ofia maua le malamalama ia o le pese le nei ia e whaapea fo i o na babai atuai fo i fo le nei taimi ia le pese mai le sunga ia to ala e teru le eba o le la sulu
ia ole na ole sunga ia to ala e teru ma le eva band i le oso a le la a ea susulu mai ia toe manatua ia se o tatou atunu upele o Samoa ioi a avea oe ma la susulu avea oe ma sefa'amaniaga i sesi tagata ia e toe fiki ale maka le u toe fa'asino sa'o ai le mea na iai lou fa'asinomaga a ea pe na a mai le ele ia pe fa'atonuina fo'i ia pe fesiligia fo'i pe fa'amasinoina ia o mea tau te whaia e atangia ai ia nai o tatou ainga ia masi o tatou atunu upele o Samoa ia o le pesele nei na whaapea o na mōli mana o mai ai le afionga ia si tangata so ai nonu whamai pe maua atu lava le pese si umu a ea se imo moli ai ia o na lo whaanga i nai o na ainga mawo a ole i tātua le peselea a ea peselea le na mōli mana o mai le afionga o si umu o te toi mana tua ina le ne se tasi o whaatalitala noanga na o waluai a ea o le whaatalitala noanga i nisi o mata upu e pei o na utala noa tua i se taimi o whano fo i le polkalama masani o le sei o tātala noa o le mata upu la le o te fiatala noa tuai o le vaenga lea i le mea tau o le verbally abuse ia po o le vaenga lea i le mole mea o le matua i tu i o le tangata i whaamatalanga ma upu o le upu fa Samoa ma nisi o whaamatalanga i masani ni whaalongoina e feo lolo tango e ta vai ia pe te sabali ese ia po le ase si whainga e whai ai nei lolo tu ia le tangata i le whaamatalanga ma le upu e o mai lava tu lou lau whaafunga anga Samoa e o mai lava le iunga e o mai lava le whai unga po o le oti o le nā tangata e tō mau pēa i lona mawhauwhau le nā whaamatalanga wa e tua iai po o le isi fo i upu wha Samoa wha pēa e pala le maa ai le pala le tala e pala ia le maa ai le pala le upu ma le tala o le toa tele o nisi o tātou i tutoni o tātou a inga ia matutonu o nuu o le aluato le whaamatalanga e pege fōlinga mai e le o ano iai i le tele o taimi a o nisi o taimi e manu ai le finangalo e manu ai le loto ia e whaamalo loa toi foi pe o le asa o whaafonga mai Samoa i le vaenga lea pe a whai foi i se whaamatalanga le tamaita i whaasalalau ia e mawhai foi o na pa o papa i lau whaafonga ia ma le tau tamali i lau whaafonga i lea taimi a ia ai o sina fe au foi le nale e mawhai pea e tupu a wai tupu e iai le taimi walu atu ai foi lava le whaamatalanga ia ma le tala noanga ia awa ngalo ai foi e a whai na ai le loto le isi tangata ia maso na fai ai whaamatalanga ia maso na fai ai upu ia maua o ai ina malolosi ma ua le mānaia i se whaalongo ia po o se whaafonga whaatalofa atu le fionga ia Jake Misili Reagans ma ngai al Proclama sis lofa atu from New Zealand ia toi whaatalofa atu ia te outou ia o tātou mafuta le nei taimi o le tātou whaasalalaunga o lo avatua i nei i Stamaki au Kilani i New Zealand whaafitai lava le mafuta mai ia ai se iba vai atu foi le anga lewa leva ona taatia le pese le na moli mana o mai ai ia le fionga ia si tangata ai mana tua i tātou ina ne te i ua e ita ina ne te i ua mamawhai lo mawhau ia nai vi inga o nai nuu ia e watu ai mana tua e pele lava le tangata ia lona nuu moni ia ma le mea na whana wai a ia le pese ma ia si umu ia moli atu ai alo whaanga ia si tangata ia o le nasa whaapea o na moli mana o mai i le pese ia le pese le nei mo outou Talo fatu ya Kevin le tonga ayo mata ma lo lava fatai le mafta mai
lena o te le o iloa po lena o sa o atu le pese ia e sa moli mana o mai fa mai o le pese na e sa usuina e ta ilongo i puli ia le o te fiwe e sa ili atu te ua se a ia fatalo fatua i le afionga ia Kevin le tonga ai o mata ia Danny Robert fa afetai la le mafuta mai o lo fa pe mai o lo mafuta mai ina i sini au se talia o le pese le nei na fa pe o na moli mana o mai ai ia le afionga ia Rosa Wadeski mafuta mai inai kanata e mamoli ai ona lo faanga inai ona ainga o malava o lo mafuta mai inai ni usila ia e mese fo i fusi sa foti la fai i savai ia o le pese le nei fa mai o le pese ale o le puleono i sa la fai ia o le nei o le atau mawhai e tai na atu puleono i sa la fai ia pea e sao ia o lea o le nifoloa ia whaafonga maia ia o lea o le alu atu le pese te saa mai ai sawia July sful malelua ia na wina atu leo nisi o tatou whaasalaunga whaapei sinesi tatou whaafonga lai ai le whaososo le ali ile o Danny Robert Amai, mga pe ang akula i fo ilungan sungai sa mai please. Follow my e kwa male please.
Whaftaitele la vesi o tātou tunu, mo le taria ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa mea tala ave, ia so tautasi. Manua tere o whaiwa le whilima, ai maiso lau tapo ina Samoa. O le tautua le ClickX, ua matua whaingo whialo na whaamaina. Fia lafo sa tupe po se digital topa pio aina po oi Samoa, tonga na fiti se taimi vave lava. Asia sinei lo le upena ta whailangi le ClickX. www.clickxpacific.com. Wa yei le fasua ina le fatino ina le lato tautua. Ma whai nei ona e transfer sa o mai lava lau tupe ro fia lafo ina. Mai lau tupe inunga le internet banking lau fale tupe. Mai so se vai ngā New Zealand, Australia po Peretania, o lo e lalai. O Amerika lo whata pena le fatino ina i le tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta lani tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta e monisi whaamtalanga, o le oval selau 55 toluiba, oval selau 55 toluiba, be asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. O Samoa lo pe tu mo Samoa lo pe isa wa wango la ma rosi de tātou po kana me o le tai o le breakfast my morning show mai le ono se pa ele tu la se fulu lua I aso ma mai aso fu se pa ia le aso tonai mana tu lo ona e se te fe le tātou website ma e se sua ina le tātou Samoa lo pe I tu ya ma e fa tawo lo ma sa pese ina o fa tawo lo pese ina ya le nate le o la ma rosi fe na le tātou Samoa lo pe I tu le nate fe le o le breakfast my morning show o le tātou Samoa radio tala ave. Alfa Samoa show o tunu pele. O le tautua ala wala leo radio tala ave o whaati le nei I le fitu aso vai aso. Lusu whaitu da le aso. Whafonga ka salunga a radio tala ave lungo an whaasota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com. Whafonga musika sufloi musika whaano po nei tana po o le paulomoa. Pesa whale anga nuu mo fo il pauna ata I whale tu SS. Se sani loa in the live stream ma le radio tala ave www.lopaytvradionews.com. Na paula musika mata mo pe o fa pe musika le tatu sa mo TV tala ma le tatu sa mo le tala mo so na paula o le tatu ala leo e te mau mai musika e pe o ne e fia ya pe le tatu musika na. Ana ene yo e mai tasi foi na pe solo e fa come ele tanto ala leo tu a o na wo tu in mai pe ele tanto ala leo Lopay TV radionews.com ile male aso male aso usu fa tu la fitu aso o vai aso I want to get all the title Motorgate Cars. It is a full station road, if I'm wrong. So, title for the Valley Napa for Netima for Fowl, if I told you, son, need to summer. So, full station road, Pen Rose, it's a Mawale Unanga, the title Motorgate Cars in Pen Rose. So, that's funny to be the Sat, whatever it's a Masala will pull it. Lima told offer or Lima told offer or. Ya pole numero fa ile alisumale ya chantu Roma all rotasi lima lu fa o all rotasi lima lu fa o Esa said also limited le fale sinia ina le mal chansi huyo go tio o la telefoni atvilia mo so poke Luo fituano olimotasi kole olo tasi o fa fitu to limpato olo tasi o fa fitu to limpato Wire fitness to mechanical repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, food vehicle service, penafo manato pauli new and used cars. Matua, balu tasi kuya route to modifying all sa in the all Tosana.
Le whare insinia o le Sunset Auto Limited e se maua ina i valu tasi huia road tio tau. Valu tasi huia road tio tau. O le tunu meo lea o le telefoni o le landline, lua fituono o lima tasi, lua fituono o lima tasi, ia pole mopa o le oro tasi o fa fitu to lima fatolu. Oro tasi o fa fitu to lima fatolu. Mantua e tala le tātou whare insinia o le Sunset Auto Limited, i le aso tofi se pa ia le valu tai awa se pa ia le tura se fulu male lua i le po. Inisio tatou whaasalalauga whaapisinisi. Ina o sifulumale fitu minute ua te aina ile tulai sifulumale lua. A o alo atu ai fo inisi ala tau tau mafutanga o lea o uli. Ia o nisi na o tatou whaasalalauga inisi o whaleta avale. Pea e mo mia se sosoani. Ia le na ua tu ilunga numero telefoni. Ia malato addresses fo i e mawhai ona e asi atu iai. Patalo fatuai ya matafua Bersel ya mafuta mai le nei aoli ya malesusunga ya seu tia afualo fa mai naraka mai se pese tatetangi ai please o ikalo fai o o le harme la fia tangi le nei aoli seu ya matafua Bersel fa afetai tele lava le mafuta mai ya male loa fo yo ilato o fa pea ona sila mai lunga le tato Facebook live ia ma le tatou YouTube ia po lau whaafonga mai fo i le tatou Symbol Radio app o mawhai ona e tuui nei te tonu o lau telefoni e te whaafonga mai ai.
o lea o te afo o le o te tilo atu mali o la kiki le o te vava ai atu ai o le na tango le famai o le o te vava ai atu e yai le si afo e le si ave taxi na ya wani nei la le ave taxi wa piki le lo matua o le o fa atali le taxi le lo matua o solo tonu lo matua fa talo fa tu ya fa fea le tupu tauti pu e mai ya fa tai lava le mafuta mai o so nei la tu tonu ia le lo matua ya i tonu o le taxi le ave taxi le ya walu nei la fa inga malanga alu le fa inga malanga ya o le mea tupu tango atu lo le lo matua wa eu le tua eu fa pea e man tua le no fo mal pito tua lo matua no fo le lo matua ma eu mai ala eu mal pito tua ele tua ole ava nga eu wa oso ale ave ka vale ko ka ofi kai ko mar ka vale toi titi ave to ai mal pasi ya titi ave to ai mal pasi e watua le ta vale toi lunga le footpath ua whapea ona ngungu le ta vale mo sina taimi ngungu le ta vale mo sina taimi ona whai atu lo leo le tala le umatua whaamalu lua tua ia te oele lau sunga le ave ta vale ona le mea fo iwa tupu le nei aso malie fo ilo fina ngalo au te ilo umatua le whaliu mai tua o sta malua whamai tina le hai awe te poli o le mea tupu o au fato o lo waso mua le nei o ave taxi ai o lo luas fuma 5,000 watua na iatu sa o fea lua ia mo me o taabale maliu sa o fea lua ia taabale maliu o le mea na watu o le winga la fa matalanga wala na oso le ali ilia wala na oso le ali ile na wa eu me silo matua le tua o le tau ale ali ile o le fe lua ia ta vale maliu o le oso ilo na fefe le fa pe ai o le oto tu la i menta ngata le pito i tua o lan ta vale ai le ilo o le taxi le mele wan wai o le wa ave taxi ele oto e ave ta vale maliu sina vai malu fo ipo sina vai la au fo i tu atu ia te o sina ata ya wai au no fo ile aso male ata ya o te iloa ele aise fo ina le ele ni vai nga fo i o fo ringa ya po la fonga fo i va ai atu ai ya o iloa ina te fia ya fa fia o sina ata ya o le te va ai atu i o lea ua au mai le pese moli mana o le sunga ya Danny Robert o toi moli mana o mai fo le tangata lea i le pese sa ai fatalo fa atu ya Rosa Wadeski o le nafe mai ua te ale 5 minute 5 i le auli i na kanata i le asolulu la lea ya manatua tatou i nei ni usila o lea ua aso tofi i nei o lea ua toe 5 minute ona afa leo le tona e se fulu malilua o le pese le nei ua toe moli mana o mai fo le tangata lea o le pese lea sa ai mai sabai le tau sa ili atu le pese o te iloa ai po o pe la le au tu o va ai atu ai o le ai o te iloa ai o tu wane ilunga i seisi tangata i seisi a foi i seisi ngoa a o le tau sa ili atu pe a whaio e whaafonga mai lau sunga a Danny Robert pe mawhai lava ona e toe ta ua mai lava po o ai lea e usuina le pese lea o lea o te iloa e usu le sunga ya sive vai ngā wā lesi pese o lea o te fiu e tau sa ili atu e sa wa o e gaile vi o sa ai na usuina le sunga ya sive
ia a lea te fiu e tau sa ili atu ia le pese lea tawale mea te ua e silafia ia e mawhai ona e tuuina mai lunga ia tātou te eva atu ai i le nei fo'i i awa uli ia awa uli o le nā ua iai vai ainga ia ma i la tau fo'i nā o lo o whaapea ona o le nā e whato a ma lei fuane ia po i la tau fo'i le nā whato a fo'i ane ma ia la tau ngā luenga ia ma i la tau o le nā o le ato e fo'i e o i ngā luenga ia manuia tele le fea ngai ai i fe au ma ngā luenga o le nei yaso a le ala la utango e avatu le pese lea o le pese mai i le sunga le ia sibe vai ngā wale se e tausa ili atu ai le pese lea e moni mana o mai le sunga ia dani o le pese lea sibe fa mai e vai a bao ma le siba ta amilo ia le ala wan watu. Here comes the music. Look out! Steve and Paul Lolonga, Nena Crichton, John Leilua, na tuputala fiu mlai ngā mafuta mai na i Hamilton.
maua mai I le pese le sunga ia sive vai ngā wales. Se tasi o vai ngā tāua. Ua utoi mana tua ele taimina o wā o ngai oi. Ni o le taulanga. Se umar tato pese na whaamatala atu le rotala. Pesele na sunga ya sibe vai ngā walesi aia. O lea na maua mai tutonu o le pesele aia. Se tasi o whamatalanga le au mai ai. Ia e moi e pe fōlinga e mali aia. Ale mian topu. Whamai, e ai le keke pua a pe tau sami le keke pua e mā keki. Ia e tuli le ipu vai le fali aia. Ia lono winga. E na o le fia maua o se keke pua a fo ila lea wa le taura keke pua o leo tutala noa atua au le mena topu. O aso la wa onga aia e maua loa sina ta ono sifurusene i ono te savali ane loa le maketi fo i lea I funga lei. O le maketi ila le na e whaatau wale keke pua a ono sifurusene ia si teine na ia e ngoi a Marie. A umaloa le afo le keke pua a lea. Ia abane ia la wa iai sefe e iai le keke pua atu lou lau whaafunga anga Samoa. E iai le keke pua a fo i lea e ono sifurusene. E fuli mai malawi puvai, po lawi puvai inu. Ai avange ia la pe afa ile ma watu stene leo Marie, ia nga mawalele isi sefe fo inai. E ono sfurusene le tau ole keke pua. Ai lima sfurusene le tau ole puvai. Ole vai nga tonu ala na le fa ptoa to ila ufa mtalanga. Le sa oila le pesele au mai sive vai nga walesi. Ai ol monne ole ai or keke pua ai I le market ai to tuli ale fale ia pe to tuli fo ol pai pale a onga e inu ai le ipuva ai ole ala no tilo atuai I te I wa e fa pe pole ale me o vatu ai la fa matalanga le tato por kalama a ole o to e mana tu ai le ta wa tele ole nei ole vai tonu ole soifuanga ole tangata ia po o tonu fo I o tato tino leanga ua vaaia pea ia le nei mea o le inu o le vai sua malie po le tau mafa o vai sua malie whaapitoa la o whamatalanga leanga e vaaia soo o le mea ua tupu soo a tu ua o ngā tamaiti ia ua mua ne lava le whangu sua malie le tā lalo na tau pea na o abatua fo I se tasi o tātou porkalama ua mua whatango fita maiti I le whangu sua malie ona ua mafua mai ua taunga tā le whangu vai o le tau le whangu vai lawa iai ua tā la 5 o le tau le whangu sua malie e na o le 5 lona tau ia pe tā la foi o lona winga la a whaawasenga atu le tamaititi po I tātou foi e o le whale oloa
e sili atu le whaatau le vai sua malie le tau ngofi nai lo le vai le spring water ia po le natural water ia e whaapea tātou e tau ngofi atu la le whaatau le vai sua malie nai lo le vai auli le whaapatoa tu e lau whamatalanga a o lea lai au mai ia su enga fo ia fo mai le tau a tele o le nei mea o le vai i to tonu i o tātou tino o le vai e na te whaapea o se tasi nei o na o ngā mua ia le lau tango e tu ina atu o le vai e mawhai o na whaata amilo sia ina ia po le e mawhai o na cycle to tonu o tātou tino e mawhai ai o na ngā ioi pe mawhai o na function ia vaenga taitasi o tātou tino e ngā lue ai mo le aso le alala o batua le whaataitainga o le tae au o le malama nei le tae au e ta tau a o na tau mafa mua sau i puvai ia o na e tau mafa ai lea o le mafuaanga e alai o na whai atu lea whaamatalanga e mua na abatu le i puvai e tau e manatua fo i tātou le mea leo le taavale ea e mua o na whaola fo i lea le taavale ia matau pampamu fo i lea tulou le whaafonga a ngā Samoa pampamu fo i lea le vai penisini ina ia mawhai ona ta amilo le alua le ina ia whaapea ona ngā lue mai ai ia vaenga ese le taavale ia alu atu le taavale peola ia alaua ngā lue le lei o tātou fo i la e mo o mia le alu atu le ipu vai ina ia whaapea ona whaanga ioi mua mai ai o keni ese o lo tātou tino ia po organs o tātou tino ina ia whai le leile la tau ngā luenga i le taimi e alu atu ai ia le tau mafutanga fo i lea po o le mea ai mamafa ia po o lau malu o le tai au o le isi vahenga lea o te tilo atu iai i mai o facts about water ia a whaapera o ene te whai malanga fo i lea te alu i lunga le vaalele ia e mo o mia le tau mafa o nisi au ipu vai awa whamai pea ma le tolu i le wha ia lita o le vai e mawhai o na tuu i titia o le vai pe a whaapea e te ilunga o le vaalele pe te ilunga o le ea ia ai umala o tango e whaamatalatala tili atu le vaenga lea ia manisi au ngā ese o le vai na e tu umai e tutomu ia manatua fo i tātou a la titi fo i le vai o tātou tino ia wa e whaalonga atu i leisi taimi fo i lea pe o tau ni niva o mata ia po o tau whaale tonu fo i la lea ia lau sila ia o le vaenga le na o nai vaenga ni ia o le mea e mawhai o na whai e tātou ia Fatalo fatu le fionga ya ula lia sulu api Paulo ia ua mafuta mai i le nei aso o lo whaapea o na mafuta mai o ia mawhaapea mai se ita mai lava le pese lea lo whae e moni e whaingata ia e whaamanuia atu ai le aso soifua o le tamao le ainga ia posi o na toa lua ia o lo whaapea o na au lia mai lo na ono sifulma le tolu tausanga i le aso ia manuia tele lo waso soifua tia le ala manua ia alo faanga na mai a ula lia suru api Paulo ia male mamalu le ainga o lo mafuta mai ina i Porirua Wellingtone ia i nei ni usila ia moli atu ai ma lo faanga o le tatou wala leo nei ale le tio tala ave male TV tala lasi ia i laua fionga ia po le sunga fo ia tia i le whaamanatuina o lo wona sifulu maltolu tausanga i le aso ia manuia tele lo waso soifua whaamanuia le atua alofa atu ai fo i le sunga ia alofa sia lesa la lovi iuli ia ma i la atou umale na o lo o whaapea o na whaafonga mai e iai i la atou le na sa moli mana o mai i le pese fo i lea ale puni a la ba ana le se anoa e iai le susunga ia John le lua ia ma le susunga ia matafua Purcell o le pese lale nei e taina whaapitoa mo o to ia e tala noa lava i le alofa DJ Dave ia ma le toe remixi na o le pese ale puni a lava ana le se anoa oi It's really real if I let you be my mama. You don't want
Ia, le pese le nasa whapea o na mōli mana o mai ai, ia nisi o tātou sui fo ia mafuta I le nei aso, ina ua toe 15 minute o na tā leo le tūlai tasi. Ia, toe momoli atoe fo I malo whaanga o le tātou wala leo nei, ia I le whaamana tuina o le ono 13 tausanga, o le afionga ia tia le ala manua I Porirua Wellington, whaafetai tele lava le mafuta mai I la tātou wala leo nei. O le pese le nei na whaapea o na mōli mana o mai eisi o whaletua, ia e momoli atu ai o nā lo whaanga, ia mō oe, ia e maise fo I le whaamana tuina o lo waso soifua. Manuia lo wono 13 tausanga. Talo fatu ya Yancy Cheese fatu alia whapea o na mafuta mai na I Chicago, Illinois, I Amerika, whawhetai tele lava, ia le mafuta mai moli atolo whaanga mo o tō umalava, le naolo o mafuta mai Amerika, Australia, o whea lava o e mafuta mai ai, whawhetai tele lava, le mafuta mai.
malo lava le mafuta mai ia malo fo'i le fa'afofoga mai ina ia tatou pesepesenga na ia ele uma le malu ona fa'atunga ia fa'apea ona pesepese mai ai fo'i ia le 5 stars ia maavatu ai fo'i alo fa'aga i le fa'amanatuina o le 13 tausaga ia le pese lenā na moli mana'o mai ai ia le afioga ia ulalia suluape paulo ia e momoli ai ona alo fa'aga i siona to'alua ia o lo'o fa'amanatuina le aso soifua i lenei aso fa'atalofa atu ai fo'i i le tamaita'i ia Sara Tovale Fuimaono ia mane mamalo le ainga o lo'o fa'apea ona mafuta mai ina ai me le pone Ausitalia ia le tamaita'i ia Marilyn Nansen Fong o lo'o fa'apea ona mafuta mai ina le Skyview Villas i ina ai Samoa ia fa'afetai lava le mafuta mai ia fa'afetai fo'i le avea fo'i o le tatou leitio tala ave ia ma le tatou TV tala lasi ia e mafuta mai ai fo'i i le nei fo'i a uli o le aso tofi to e 7 minute o na tale o le tūlai tasi o lea o te tilo atu i le au mai e le whaamatalaga lea whamai o le ata o se vaila au tāua ia e mawhai ai o na tuu i lalo lau toto mawalunga ia e mawhai ai fo'i o na tu e seina ia pe whaamawala loa fo'i nisi ma whaititia le tele o lo wa fo'i o lo pressure na iai ia ma le tele o le nama o mea e tupu i lo mawhauwhau ia ma tele i lo mawhauwhau ma e mai ai ia ma e ngase ai ia le nae tele tai o le nā whatoa e whasfulu ia pe nae fo'i whatoa e 5 o na sfulu ia e manatua oe o le ata o se vaila auaonga ia e tāua ala ia umane le aso fo'i la lea ia pe tasi pe lua ia sau ata ia po o sau smile fo'i ia e tāua tele le nā vaenga o au le whatoa umanei fo'i ana no o ata i le tala al o matua le musu mai whamai lo matua whamai o lon to alua whamai o sion to alua ngase o le ngase la stoe ina e maua le mai fo ila lea o le e pie tau whaale tonu lona tulo whaale tonu lona mawhauwhau o le toe ina la e nofo i lunga o le wheelchair o le mea lewa tupu le toe ina o aso uma e susu mai e le sunga le whaafea ngai asi ia me i whai mai fo i lea toe ina i luma o le whaitoa o le whale malona wheelchair ia e whamai korik ai whapena mea toe ina ia e pe fōlinga mai o la e whaailoa atu i lona toa lua a mea o le whaife au le wasau whamai korik ia whai ai ale a whapena le whainga toe ina lea o ora esi aso e babai atu lo matua o fai so o lea mio lea toi ina al sau al fai au asi e fai ala na mea lea aia o ai le si aso le na tango atu a lo matua tala mal fai toa ia ele sau al fai au ia ai toi fa alongo mai le si aso ia o toi fai atu fo il fai ngale toi ina na nai loe o le fo sau fai au na luane a le lo matua talo ma toe ina leo nga talo ma tua stoe ina le toe ai ama se mea na tupu aia sau lo ma fai au le siaso sau al fai au le siaso te tala mai lo fai toa e vai mai ngal fai au wale ai stoe ina mai mai tala fai au a wai o le ana me tupu ya kuri ia o le mea leo fai atu ai o le mea lea tātou tina aia se ese foi tātou le lima te nai toi ina ia sala au te lima te whapena ia whataro whatu ia pāso wheni whanoti ia o le tō pāle atina e se le vave o lato wita ia po o tamaita i foi ia o le ala wale mea e alai fua ona a fai nai fa le tonu le ma fa toi ina o lo no winga ele se me la i fuan ta pe atu lang TV pe ta pe at fo ile wa o ana ye pe le wa o lo toi ina aya o nai
fia na ia o le ale mea la fa ye fua ia ale mea le watu pu le la o fa tu lo matua le wa mai la sto ina fa mai o le watu tu o ia le vai malu lu lo na ulu ia tina awale fa pena tato e fai fa le le tato mea uma nei lua ia o nai to ina lava le na o lo tau mo fai tato ni o tato ainga ia o ia o le 5 tau matau mea o malava i te tono o le tatou ainga ia ai alofa ia awa tatou te whapena o le mea fo i le iei tatou ia le tau atua i lea mea ia liai ia taipea al whainga o nai tamaiti fo i la ia pe a oso le ita ia o le ipu whai au ia po le spuni ia po le ia afu fo i le iluma ia po le alava ia whae tete tatou leanga o vaenga nai o no o mai ai ia whawhita auli tutonu o tatou ainga. Ia, o le pese la lea mo kuri, ia, le ua whaapea o na saunia mai le sunga ia pulo ama. Ia, featuring February 8, ia, le pese na mai Amerika mo tatou. Patalo fatu ya lai tupai alo sio mafuta mai. Nina Pose, Ruby Ayango, Ngafa Yakalai, Steven Polulolonga, Patalo fatoi fo ia ilato uma mafuta mai lunga le tato YouTube, le Facebook Live, ia mai se fo le tato Single Radio, patalo fatu ia te uto uma lava. What time
Whatalo fatu ya peta fui maono mafuta mai Melbourne, Australia. Marilyn Nansen Fong. Whawhetai lava le mafuta mai. Ioi, ole makua kuli ya. Kuli, mamakua kuli. Ya manatua la vaenga le na ya fo ile ngole mia. Le na tau mafai tuli le fili. Aya, ya kuli, makua kuli ya fili ya kuli ya kwa se mia mamau. Mele talabao. Kuli kwa oia ya mtua tuli ya tui oi se mia mamau. Ya fa taya toi fo ima, fa talo fa toi fo ile mafuta mai. Ona yo tato wo paanga maema sani lo mafuta mai e si o tato watu no pele o Samoa ya ele mafai na faangaloina o to ya ele tato no futa wa mai foi ya o tato ya na lo tato watu no pele alo fatele atu mo o to ele faangaloina ya le mafuta mai o Amerika, Samoa, Amerika, Australia, Japani, Hawaii o fea lava o e mafuta mai ai ya mese fo ile atu no le nei mato te fa salala watu ai ile tato le tiota la ave ya mala tato TV tala lasi East Tamaki au kilani New Zealand nei fa ta lofa ya mafa malo watu ai ya te oto ole a o te tala no atu ya te oto ile ta u ole nei me ole ata ya male ata wa manatua fo ye ya baenga o maso fo ye lunga I o tato fo linga aya ya manatua la oe a fai te ata ya ole na wa e kango stretch ya po wa e tango fo ile tu watu sina fa amalo stino ona wa exercise oe ile ya maso ile baenga le I kako facials muscles aya ya po maso ye pito iluma o tato ya manatua la ato angata to we ata yo fa pe na fo tu lol fa pe na fo na ma fo la mai ya o tato fo linga ya fa pe fo ila e fa u tato uma ne le aso fo ila lea ele ese ata yo no winga fo o le fa fe ngai fo ile ma fo la ya na wa ese la fia ya o ai se fia fo linga fa pe na aya ya ai ata o la vale ata o le ala va se mea o tau mafai e fo ina le moli atua ya te oe ya le na baila aua o ngā ma le na baila au ta ua se tala malie se upu malie e batu ya te oe ya whaafetai mo le na baenga ta ua ma na ya le ata aya whatalo whatua ya fualau Filipo ta vita tauti ya o whatalo mai ina Utah, Amerika ya le fionga fo I pose tasi o tatou sui whasalalau ya Candy fo I vao ese sewa muli tafili ya le na o mafuta mai Australia whaafetai tele lava ya le mafuta mai I le nei ya oli se taimi o iluma ya toitu ina atu ya nisi o tatou whasalalau nga whaapisi nisi ya manisi fo yo baenga e tatau na utou nofo si la fia ya ai ole atu le atu na ya tatou pese ya le anga o pese ia o le tau tu le ia tu fo I lea le tatou wawa uli ina ia tatou fia ai ia ma fa apeo na fa wawa tu ai le tatou por kalama o le ata o se vai la au taua ia le fa mai le vaenga le a Love King ata mai ai au le fa ia ia le na o le pese ale Love King ele o se pese o le ata Yo, it's like that king. Another one. Hey, Tini Samoa. This song is for you. Ata my ting. This is my television. She my only man. You ain't my ting. I want to my body. Yeah, I'm my Manuia le whianga ia I ngā luenga lo fionga Candy foi bao ese se wa muli. Pawhetai lava le mafuta mai.
manai le solo le la ine I sama ki nei le me lo abatu ai le tatou fa salalaunga. Ia o ata fo ina o le alofa nga le tapa au sili le langi lo soifua ma lo wala. Ina waiba minute wa te ai nei le tulai tasi. Mai awe te anu le awai ngalai mata mata ai fa mai ata pea oi ya ai mana tua fo ila e ai fo si ba ngale fo e mana tua le na tura fo ile o tatou tangata e ai le ba ngale fo e ata fo ila le ya o si ba ngala le fa mai ya sa o le ya le inbox mai fa mai e ai fo i mana ba fo ile e ata mai ya le matua I savili ya aya e yai le upu fa Samoa e fai tonu le matou ngata I fali o le upu fa Samoa e fa apea e malulunga ai vivili lau ya pe fa apea fo I seisi upu e malu mai luma ya ai matua I matautia le mea la tupu tonu o lea lawa o tango ai tau mawhai e abatu le pese lea o le pese le nawa e silafia o le pese fo I lea mai le sunga ya misi luki sua ea I le baenga fo I lea le whai le nei a mio ya e le lea e moli atu e misi luki sua whaafonga mai ngai
whaatalofa atu ai le afionga ia Sini Paulo ia tina taua whaapea o na mafuta mai le nei ia oli ia o lo whaatalofa mai Sini Paulo mai ina i Melbourne Australia ia malona finangalo ia e tātu se pese lea e vai lato ia o nai mafuta mai lato i Melbourne ia na o fai malanga atu stasi aso ia e po watolu le fava ia so taluna o malanga atu ai na o malanga atu e iai fo ina ia iau polkalama fa tangata lava ia wo te ila o te aluatu ai mafetau tutua ia masetasi o sunga sa whapea ona leo pe sa whapea leo sini ai Samoa ia matalatala noa lea masi tamali i lea o le mea tupu wa tala noa mai si toe ina ia ona toe whai mai fo i leo lani tala whai mai ia o lea wa usau i nei wa suila o ngā luenga ia on wha matala mai ale le tamali o lana ngā luenga mai sa o fai ngā luenga mua sa o tau mawhai e ngā luenga e fai ngā luenga i seisi ngā luenga e moani e le fia ai ia umale ngā luenga le nā o le lona tolu ai o ana ngā luenga ia e fai ngā luenga i loa i le mea lewa ia i le taimi le nei o lea li i lea fia te le ngā lua i mo mea o teknolosi ia pe whapea fo i inisinia ia e inisinia fo i lea i le whainga o masini ia o masini au te taua atua pe o kompiuta ia ma masini whaona po nei e whaongaina i tutono o whalinga o sinea o le mea lawa tupu i lea li i lea whamai na iaia na ngā luenga lelei mua o le mea tupu ia te ia e le o iailo na fia i tutono le ngā luenga lea a o le na ngā luenga leo whai le taimi le nei e palapala mai lava i le tae ao e o lava i le taimi e mana vai o nisi taimi wa double shift ia e feololo fo ilo na tongi wa maua ia a o le mea sili o na taua ia te ia o lai fia ailo na loto ia o te iloa fo ila whaafonga mai Samoa po o ai lava le nā po o fea fo ina e te whaafonga mai ai e iei nisi o taimi tātou te whau tua ai whaapea i o tātou ingi o tau walo mani a mātou whanau a onga ia matua onga mga lue ia matua nga lue a waele e maua so no whaanga whaalua i tutono le whale a onga te le toi mau whaalua le o langa a o ina ia e a onga ia i matua poto ia ona mawaile o le ngaluenga e te fia iai o le upuana le ave iai o le ngaluenga e te fia iai awa o le ale o ngā e te usuwai iai i le nā ngaluenga po o lau ngaluenga foi ia e whai mai o le ta te mawaile tupepe fia sfuru afela te tupe o mawai ai le o iai lo ta fia e stress mai ai tae au e poa oka le ngi mau e hassle ia o le matua i tele o le ngau sai ai ia o le nā lava ia te oele le tali o le nava enga ia te au fo i le tali o le mea lau tupu i le whaamatalanga le tamali i lea whamai o le whetau ia ma lea tangata e sau mai Samoa whesili atu ia na ia o le ala ngā luenga ta ua tu iaila na ngā luenga ai le mali ai e pe whai atu ai se tala fo inale ia te ia e le fia ai ia e whamai le tala le tamali i lea mai sister e pau ale mea taua a whai o e fia i launga luenga le nai te whaia o fia i launga luenga o le mea sili le nā mataua o le mea sili foi le nā o le fia pau ale mea ia e fōringa la le iai ia ma e fia ai ma e ata ai ia ma mau ai e o mele ai nga atoa le fia ai a whai o lo sua i lau ngā luenga fo i lea ai le o iai lau loto e te le o fia ai ia o te iloa e le fia fo i ai ia e le manaia ia o le pese le nei lana lea na moli mana o mai ai ia Sini Paulo e avatu se pese mo la tole na o lo whapea o na mafuta mai ina i Melbourne Australia whatalo fatu ai fo ia Faye Josephine Pele o lo whapea mai whamani atu le asa soifua o le uso ia Madeline Fong o lo whapea o na ini usila i le taimi le nei ia whai o e whaafonga mai lau a fionga le whaletua
Marilyn Fong, ia o alofaanga na mai a Faye Josephine Pele, ia e whaamanuia atu ai lo waso soifua o lo mafuta mai o ia I inai from Sister Faye in Boston. I inai Boston, USA, ia manuia tele lo waso. Ia mamoli atu ai fo I mahalofaanga, ia o le tatou wala leo nei, ia mai le pule, ia male mamalu fo I o le tatou wala leo, I la wafionga le faletua ma outou malava ufa amanatuina outou waso soifua le nei aso, manuia tele lo waso soifua. O le pese la le nei, mai ia aniseto fale moe, ia I whaamanuia atu ai lo waso soifua, la wafionga Marilyn Fong, ia ma whaamanuia atu ai fo ia soifua malava. Ia ma abatu ai fo ia lo faanga I Melbourne, Australia, ma I latou malava o mawhai o na whaafonga mai le nei aso. Whatalo whatu ia whaalele Yeremia, ma le afionga ia puna sauto asiva, o lo whaapea o na mafuta mai I inai Amerika. Le pese le nei, mo outou, ma ia anseto fale moe. Ia whatalofa atu I le sunga ia taabale o asa seu mantafa. Ia le na o mafuta mai na hu tamaki. Ia whakatai lava le mafuta mai. Alofa atu I le sunga ia sia osi ia male loa loa le tatou au whaafonga ia male au whaingaluenga. Ia le sunga ia taabale o asa ia o ia le na ua pule I na le hu tamaki. Ya alofa atu le sunga leo sinia.
Ioi, o le sao le nao an seto fale moe, o te leilo a lava pe iai se isi wha amatalanga, e wha amatala il nei me tau, o le teine, o le teine lea teine Samoa, o le o te tau tala atu, i le ngangana fo i la lea, e wha amatala i na le tau sala Samoa. O te leilo pe iai nisi toa e ngā wha amatalanga, e wha amatala i na i le la le leia, o le tamaita i Samoa lava ia. O te toi whaatalofa atu ai, ma whaamanuia atu ai lea soifua o lea fionga i a Marilyn, ia o le nā ua mafuta mai, ia whaapea o lei i nei ni usila, o le pesele nei, ia e whaapea o na momoli atu ai alu o walo whaanga, ia mo oele nā o lo whaapea o na whaamantuina lo wa soifua, le anga le au mai i e le sunga ia Faye Josephine, whamai, e tā whaalele i atu se pese, e matua i momoli lele atu ai o nā lo whaanga, ia mo o ele oso, ia o le pesele nei e awa lofa atu ai Faye Josephine Pele, ia me whaamanuia atu ai lo wasa soifua, o le pese e mai ia lau mata me alofa e maua lalo le alititai. Whatalu whatua i fo i le fionga le whaletua ia mai na vai.
talo fatua ia Faye Josephine Pelly, Marilyn Nansen Fong, Puna Sauto Asiva, Tio Asa Selman Tafa, Alapati Nico Scanlon, ia malelo lo le tatou au mafuta le nei auli, whawhetai te le lava le mafuta mai. Ia o le pese le nei na whaapea o na mōli mana o mai ai, ia le sunga ia ta avale, ia nai mafuta mai ina I le lato whalewhai ngā luenga, ia le pese le nei mo o tau o malaba, le nai whaafonga mai, manuia le ngā luenga, ia manuia fo ia le whainga o whiau ma ngā luenga le nei aso, le anga I le whainga o fia le mea, ia, le pese le nei mo o tau, ia e pele asi o tau no pele o lanu, ia, mai le Ululama Band. Se taimi o loma ia ona tu ina atu lea ia o se tatou updates fo I mai le solo te tei fo ila lea mātou lea lunei ia o le pese le nasa whaapea na mōli mana o mai ai le sunga ia ta amale
ia le mafuta mai ai fo'i na le latou fale faigaluega ina le hu tamaki i o tara faafetagitele lava le mafuta mai alofa atu fo'i mo outou uma lava lenā o lo'o faapea ona iai totono falefaigaluega manuia tele ia le eliga kogagi auā e ta'u ale mea faapena o tatou la e o e faipopo ia ma o fo'i lea e fagogota ia ma o e eli kogagi ma eli pipi ia mea faapena leaga o le mea lenā tatou o lo'o fai o mea na le fai Samoa tatou o lo'o i falefaigaluega o galuega fo'i mea na o lo'o tatou faia ia alofa tele atu mo outou faafetaitele lava ia le mafuta mai ia toe momoli atu ai o alofaaga mo outou uma lava lea o lo'o mafuta mai e aofia ai ma le afioga le faletua ia mai na vai se tasi o tatou sui faasalalau mai i le si o tatou atu nuu pele o Samoa faatalofa atu le afioga ia taamale le afioga ia faalele Yeremia puna sauto'asiva mafuta mai i Salt Lake, Utah tina taua ia ma le loaloa le tatou au mafuta ia e afia ai ma le tamaita'i ia Candy foi vao ese faafetaitele lava le mafuta mai ia o lautou silasila mai o le o matou mafuta atu ai ma le afioga le faletua ia hana sila va'a ia ma o le va'a se'elua atu fo'i lenei taimi se ia pa'ia le itulae lua ia ona fa'amutaina fo'i lea o lenei au'aunaga ia tuina atu ia le avanoa i lau afioga le faletua te fa'atalofa ai fo'i i le mamalu o Samoa o mafuta mai ia sia o rofa talofa sia tātou atu no pele malo lava le falau manuia lenei aso malo le langi mama sia tātou atu no ia iai lava le talitonunga a le ia nga fa'asekiseki mai taumasaga o taeao ia fa'apena lava ona lelei ona fa'agasolosolo lava singa o aso taitasi malo fo'i fa'afetai le ona sa'i mai ma le lava pale mai se tātou atu no ia fa'agasolosolo atu ai fo'i ia taualumaga o tātou polokalame o lo'o fa'atinoina i aso taitasi a le gata fo'inā fa'alautele atu ai le fa'atalofa pei ona avatu e le tamaita'i ia DJ Bake po le fanatua fo'i ia ai fua le asisu o lo'o fa'apea ona tu i le foe lenei taimi ia fa'alautele atu ai le fa'atalofa e le gata o i latou uma lava o lo'o fa'apea ona masani ona tuli mata'ia mai pea le polokalame a le fanatua nei ia ai mai se fo'i o i latou lenā fa'atau'a maua ia fa'asalalauga a le ala leo nei ma whapea ona mafuta mai ai i le ngata o titono au kilani nei pe ona iai le ofisa whaasalau o le ala leo a le Samoa TV talalasi Samoa Radio tala ave i le nālo o whaatino i nei lungola na live stream link masani a lobaytvradionews.com ia ai whapea i fo'i o na momoli atu le whaatalofa ma le whamalo ia ia i latou uma lava lenā o lo'o mafuta mai fafo atu o kilani po o fafo atu fo'i New Zealand atu no e mamao ia maisi ai fo'i la ona fa'atalofa atu ina iō ma pa'aga fō pei ona o mai tau mai lenā o lo'o fa'atalofa atu iai ia le tamaita'i ia DJ Bake pe ona iai le faletua ia Madeline Nansen Fong ia maua tala lenā o lo'o fa'apea ona iai masiasi mai i lau whanua o Tiro nei o nisi o fufuanga whaaleaina ia talosia o lo'o whapea ona agalelei ia lo tātou matai sisi ese le lang ia whapea ona tuli muli awina pea ia fufuanga uma e maise fo'i o tau mawhainga uma ma lavasinga uma o whapea ona awhea ai lau whanua o Tiro nei whaatalofa atu ai ia te oi whatua e maise fo'i o loa lii ia ma le paia ma le malu lasi lasi o se tau aina. Ia le ngata whaina o le tātou au mafuta i lunga le tātou Simple Radio app, ia malunga le tātou live stream link masani, ia mai se ai o i lātou o whapea mafuta mai lunga o le tātou YouTube channel a le Lower Bay TV Radio News. Ma lo lava le foe ai fua? Ma lo foe lau fionga le falitua, ia leu te vai atu. Ua pipi mai a avios vaenga lea, mafua. Lea tau mawhai e tau moli moli atu, la tau pese moli mana o ia moli mana o mai ai, ia. O lea lau te vai atu, wale leo kei loa koa i le pito le, ai se siva le au mea. A lea se siva mai lunga o ipu.
Ia lai. Na e whai tau mawhitanga o le audi. Ko kiki ama sua le supo le sia li i le runga o ngā au. Ngā lai, sa o lor kala la kiki ngā mawhikau i a ngafi. O whamakala fo i le aso a le umba kalangoa ke ia whai mea la kei whai kau burn mai lo he. Mena le o tumpu i le supo le i le o kau burn ai malonga he. Ia whai malu, whai malie le tau mawhitanga o le audi. Whatalo whatua ia malua e ntoa tau ali i leifi. Ia olai a inga funa tisi manu afo. Ia mai latou uma lava le nā whatoa mafuta mai. Ia le whaangaloina fo ili au mafuta mai lunga le tātou YouTube. Ia ma lunga le tātou Facebook Live. Ia ma le Simple Radio. Ia li naolo e whaafunga mai ai. Ia whatalo whatu fo i le whatoa tau nuu mai le whionga ia whaatali au rualo. Talo whai. Ia ma tua fo i la whaatali au rualo e mafuta mai ai o i Tacoma, Washington. Ia whaafitai lava le mafuta mai ia whaatali au rualo. Malo mileke. Ia yo le usu ia le pese. Le malo tele, le malo mileke. Ia whaatali au rualo sautia maia. Ia alo maia yo whaiba tau mawhai whaafiafia atu au tau le nei au auli. Ia wala talata mai fo ile taimi e lama whai o le tatou polkalama. Ia o le pese lea o leo te ba ai atu. Ai me salva ai ngā lea le whai tau mawhitanga le auli. Isi lau vai. Ia matau mawhai vo inga le e moli mali langa le mea foi pe api kope lau vo ile le fuafua i le mea e fuafua nga iai laua mafau le tele o mea lai lunga le kesi ia malunga po laua pasi fo le a le kele o le mau mea i lunga le conveya vo ila le tutonu ia o lunga le kesi la e fau ai le mau pepa la e tele ai ale mea isi lo vai fai le mu o mea nga o mea o le lalolangi nei a le fia ma le happy o oe isi iai lo vai wailoa fai le mo e nā tonu lava ai le ngatu nai e mai tau atu nāua a mata whaai fofo le ne yaso inisi o vai ngā lalanga ro mafuta mai si o tātou atu nuu beila o le whatua ia whaatali ia ai le nā whatua atau a mata inisi vai ngā lalanga ia tatonu e le ngata fo i na whaatalofa atua i lea whatua o vai atu i na isi vai ngā leia o mafuta mai le ngata o le whaatalofa i lātou pena e whaatalofa ati iai ia ai mai se fo le sunga ia politie mo le musu ma le ainga le nā o mafuta mai Australia e nā fo le whaatalofa atu ia mālua e toa tawali i leifi ia te whaatalofa atu ai fo ia olai ainga fono tisi manu ia mai se ai o le whatua ia Madeline Masio lātou ainga malo lava le sei whamanui e si tātou atunu. Ia se au mai ala lau musika nā li i DJ Lau tama wata la ulu. E mai ngana i heilo isi mai ala vai. Isi mai a i heilo vai. O ne pesa kauseku mo ole vai ala o se ina o fai mai isi mai vai isi ngā pea. Ai pena sipa mo mo ia haole nā ua ua tuatu mai nā sina update
lata mai nei ia o le tātou solo te po le strike ko ia whaatino i na taimile nei fō ma i nei New Zealand mai te fō ma i New Zealand lona winga whai mai le tala lata mai o le tātou solo te lea o lo matua videla lava le ale o solo te le taimile nei pe o le nasa tātou avatu e fōi Stasio whatatanoanga ia e fua ia tūlanga fo i lo tāla sanga mai le matanga rengo soi fo malolo ina ina i whaapea o na uia e i la tupe a whai o le nā wā whaina ai i te tonga whitina o se tā o tonga sā tā lia ia ai tālo si ia wai ta ilo ia i le whina ngalo o nisi o se tātua tunu ai ia ta ita lava ia tā ua i o le tūlanga o lo tau whai e nai e li matamai tai fō mai a li i fo i matamai tai i tau se soi fua ia ina i whapeona ia mau ai sina si tanga o lātou te tonga ia sa o le lava lau sau noanga lau a whionga whalitua ia pe au matanga luenga ne pe tilo anga iai ma tātou baba ai fo iai leanga o lātou lo pa u i le mamafa o le soifua ma le ola saunga le mu o tangata lau tele ia e le tui fo i lalo ia le anganga fo i e fia lango fo iai i lātou awa e mo i lava o seleni ia ai o le mea tatau ia o le vaenga fo i tatau na tilo fia ia ma se i toi tangata ia ne iai le anga au noa ma se vaenga lea ia o lo ilunga le pule o le atua lava ia o le atua na tatausi o na tangata ai ala mai i susunga ia li i matamai tai fo mai ia le au nanga lea e toi fo i mai le ola ia pe ana tala noa mua atu le asona nafi o le ba le ono afe i le balu afe ia vaenga ia o le surgery procedures wa whaapea o na tolpo ia wa whaina o na le tūlanga lea whaatatia ese le asole nei whai ele solo te lea fo mai i o lona winga la o le lopo le ale i unga o iai ia nei ta o tonga ia pe a whai o le ase tali anga le malo le vaenga le o se to mai le matua mana o mia Pea na tātou mai tā wai ma tātou whasoa i fo i nei lava wai aso ma le dominate ai o le tātou tala lea mai Samoa e tu sai lea whaina po o soi fua foi o ni yalo mani whanau fo i se to o luma i Samoa o na o tūlanga lava tāu tonga whitima e ui o loo whapeona tā lia ia le unga o suenga o le mafu anga tonu lava o le mali liwai ia po le whaina ai fo i nei yalo nei alon toto te olua ia ai le toto lua o tūlanga lava i tauna mata i tū i tātou ia wai e mana au mia le ma le ato tua o ngā ruenga whaafua mai ma whaatausi mai i so o se whale mai lava wa lea pe o updates ia le whaima tu mai ma tātou shia atuina ia o updates o mea o tupu i le whaangaso longa o le strike fō mai i so o lava se whale mai o i nei New Zealand o whaatino i nai o le atala wa lea e luas whawhai tu la o tu sa o le aso atoa lava le nei o lo o whaapeona whaatino i nai le tūlanga lea ia na luas fulfai tu la o le aso atoa o lono winga la ele o ke lo foi lau sau noanga hana e fai fo ila o le pisi mai o fa fo i le mele al o le solte ia ai tatu te ilo le le al mea o le atu putolo le ai do le e vesi vol palmene o sam o yo New Zealand po le al mea la fai ia wa le na fa fo i le vesi atu la fo i wale longa solo me kani solo ia fai ai o kama kele le lunga yo se tau fo ia ele fa fita oli ia ai talo sia ia tau ni ai ma se fa tau ia ile ngaruenga ia male vaenga fo i wa mafu ai ia wa be ka ko sa mo pe alu ngi o keva alu keva fo mai fa penga ia o solo te ia le na tono I was just thinking for ia le nga tele na ia o le tai o le tātou malo le leva nei fo ia ona ile le tofi ona ile mota o ngase ona o tūlanga e tu sai o le whamanianga le tua se la wa ima ia lona winga o se
mana o ngā Samoa o mia ai fo i lea au nanga. Li I matamai tai tau si mai. Ia lon, o te iloa la a whai le sol te le ua whaatino I le teimi me. Ia lona winga e le o le tamai tai pāle mia lea. Ia o le sui pāle mia lea o lo o tu lai mai pia le teimi lea mai se. O I lata o lo lata o whaatino ina ia fōwhanga le maa lo le nei teimi. Ia mai se o le teimi tonu o lo o whea ngai ai. Ia li matamai tai fō mai. O le au tau si mai fō. Ma la tu solo se e le nei vai tau o le tau sam. Ia le nā, o lo o whapea o nei eile whionga whaltua ia Jacinda Ardern. O la eile na maternity leave o wā lea ele I lewa o na alu ese mai le whale mai. Ia o na o le tu ese ina ma le o loa tā wā lea tua. Ia e po le ala santangtanga ia nei ia wā lea lawa tu mai lunga le sunga ia Winston Peters. Ia ma le vaenga le o lo ia I le taimi le nei. Ia is le la tofo Itali mai. Po le ase me o le ao o ia I le nei aso ma ona fuafuanga. Ia o le mea lava e tupu. Ia awa a whai o te iloa ele na o le na o le matanga luenga o le soifua malolo ina o afia I lea tūlanga I si itanga o tutongi. Ia. Ai na o whaalongo I le o le lua masina taluai. O la ua I le si itanga fōu o tutongi I le vaenga fo I lea I le mental health. E lono winga la e ese mai I mai le vaenga lea. A whaila o la ua si I fo I le tutongi o le nā vaenga. Ia e te tau fo I launa sila I le vaenga lea a wapi o le vaenga lea. Ia o le mental health ia ese ao na vaenga e tuu ia I tangata fo ia. A o I le fitu I tonu au nanga. Ia se au nanga whaapitoa I te tonu ele ngata o whale mai I te tele le malo. A o whale mai I te tonu whae tū malo. I le vaenga leo lo o tilo atu iai. Ia e mo o mia la. Ia o la ulango fo I te tau au na whai. E te tau au na iais. Ai mai maue pe anga isa o kupe. Pawar kala fo I lele ka ko fer kala. O come ia ma ko ka nala. Ale na fo ia mos ko ka si ka ko mai ile si lo. Ko ni mai ile si lo. Ia pe a mos totolu. Tongi mai ile lu atu ba. E tu inalitas. Ia. O ni nai vaenga le nā o lo whaapeo na abatu e mātou. I le mea leo te mau te ilo le tupu nei I le mātou fo e pito I ne usila nei. Ia awa o le I lewa fo I o na maua mai fo I tala mai Samoa. Ia I le mea fo I o le vaenga pito I mana ia le pēna na no vaai atua I pito I luma. Safe stuffing. Saves lives. O le tilo anga I vaenga le whaatotonga ina. O le upu whaasamo sa o le na. Whaatotonga ina o te tonu o whale whainga luenga. Ese au whainga luenga o matua I lava tā pena. Ia. O I nāfo I abatua I le ola ma le saonga le mu o le soifua o tangata. Awa e pea e le o whaapea o le whaamasino po le tusi lima. Ia awa o vaenga ia le adu pefo ina tala noa atu ai I le fionga ia I le whalatua ia hana. Ia. I le mea o lo tupu mai Samoa. Ia. Awa e tau ave le tilo ma se vaenga fo I lea I le vaenga I tonu I le vaenga fo I lea le workplace fatigue. I le vaenga atu lea I le po le mea workplace practices whaatinoina o ngā luenga matiuti o lo whai in terms of diligence whaatinoina o ngā luenga matulanga whapena Ioi hei tatonu o mafuona na e au mai lea tūlanga ona e ui e le I au mai lumania ia le whaai unga o le sesuena ia ai pei lava o le mai tau atu tūlanga leo le wanga iai ia sesuena le taimi le nei ia ona ia o le mea lina leo lo tupu nei ia mātou nei ni usila o le taimi le nei le maua mai tala ua matua I vevela o lona winga I le atu I titi ai fo I lalo le sava vali ma fe ei fo I lalia awa le o tau sila fia le mea tupu I mea whape nei o le matua I vevela la whapiteleina ai na tana
makwai o kalifian wala skan ma ile negas Le se fo mai. no wenga a fai o le wa matua I o ta tinga ina fa alia ya sile pe a o ta malo lo la titia fo la ki singa penado se vanga na o se mai wa matua ya nga se tong fitinga ma tsa wa lava ona a fiel fale mai le negas ya ona fa tino le na tu man ya al taimi nei ono holo o matua vivesi ma matua pisi ia fafo fale mai taitas I strikes ale auto si mai po fo mai fo o lo fa tino nei nei tai ya imagine fo ila le lo fiona fale tua ia fa atai fo lo ma fau ia mai tato uma fa fonga mai le mai fo ile wakili aku e tulua le soifua ya malele ai ia ile nei taimi le fa toilet fam talang pela fa pi wale uma kwa wakako le watato silafia ma tato ile mele watu pune tono fale mai taimi nei a fai o yaisi na nurse ya pe kasi pe luo ya kama vo inga la wo kako va ya fa kem wala ko la tonga yo wala to ilo le mea le tup aya ya ma wa fo ini wo a mata fo ina o ne le la bala to ya o no la wo o tulanga fo ile wo tele isi o la wo ese to tele le o ba nga wo le rosta fo ale elanga la moina le na ya ale pena o le to a lua to tolu misi o la wo to mai e lau te tau aveina le sifi le na wo to e ko mai ala lau sau no anga lau wo fiona falitua e mo mia tele le ngaluenga le mo mia pe la e la va se mea a sioki sifi e mfainga bala awa kul fai pai por fai falawa ya mau mai le e sa le lau sau no anga e matu mo mia fai pai o le sia mai ne fa ka mai le pai Joy mo mia le ngaluenga le mai se ala to the specialize le foi matata ya wai le mafai ele mafai ele apu na fua mai o se tipolo ya po se a foi po se kuava ya fua mai lava ele apu ya fai mo mia fo mai o le fo mai mo le mai ai le o le fai pai mo le mai ya piole ile mfai tatou na sui tulanga langa luenga le ya polea fo so to mai ya so I lo fo ile ko ngol vai malulu ilungo le ole ulu ya me vai nga fa pena ya palai ile first aid ke lo nga ka mai nga ka ko o tu lai me ka u medication mai si me fa pena sui se vo ia nga ku poi fo ile se fa le la Pau lea tala sia ia le fa moi ona ali mata mai tai fo mai tu sai lato mau o lo wa tuinatu iluma ma lo le nei aso ina ia lo fa mai sina kasi nga malako na sina tasi ava tu malato ia mafa fia fo ilato o le peselia mai le Mount Maya ole pe mau ki vai play ngol peselia pe moni ia ya pe mongi ngai mea o lo kupu mai ia ai pe mongi ia se kali mai malo le la kali mai ai se tatu pe fa fonga mai ia le tatu o fa fonga wa o mai fo I mali taimi ia wa tu uai fo ia no fo ma fa mai ai nai fo tatu por kalama ia
me o lo tupu lava le nei taimi aya ia a o le taimi le nei ia o le upito I tonu ale mata upu I ina ia matou teine matama I tai fo mai ia masusunga I fo mai aya ia lea lawa so mai le sunga lea ia tai longo I puli o lea e fai mai e le pese lea o lea ta ua I male teine I fo mai ia se tato o watu ala ia I le pese o Bruce Beck ngasi o le sunga le nalo o ia usuina le pese le na Tolo minuto te aile tu lai hua I le auli nei o le asa toko le aso sepon ma le loa I ulai loa afe sepon ma le vali le mato I nei sila nei ia ma leia lava mo lo sila fia ma leia le makina whana o le sulu mai le I le nei taimi ia ai ui fo ina maini ine mai pe lava le pai mai o le manu ia a tai le kone tua ma le nei asa po ia ma le nei tai au fo lea ele o toe omi te toma mai a peselea ia ma mwoli atuai ma alofa anga o le pokalame a le tamaita ia DJ Vape po le fitofa ia ai fua mo I lato o malama lo mafuta mai e mai se po I o ni tanata hena sila wa angai whaafte tele lava le mafuta mai I pokalame whaawau I tata wala leo nei awane ngalo ai se taimi o luma ele o toe mamau ia lea o sangi mai ni sol au whainga vena mo le por kalame fo I lea o li nei ia se ia pa ia lava se taimi lea fiafi o na toi whaatasi mai fo la ia lea o le fatua ia e fua ia I se taimi o lea fiafi nei ia ngani lai ia polo o lea nono la teo langa la hoina ia por kalame whaatino ina ala wala ni ne yasu te tasi pea na iai le awa manga le Sensen Autos I na le walu tasi hui road I Otahuhu ia mai se fo I le awa manga a le clickexpacific.com ia mo tupe whaamamoli ko top up so lo fia la hoina I Samoa ia maso o se atino o Pasifika le na o lo whaatino ina malato whaamaina le awa manga le Digicel Pacific ia ngata fo ia na
o le tautua a le motorcade cars pei ona o loo malue mai e le sunga i a John Tuiloma ma la lato vaenga i le motorcade cars pape ngā fo i Marukau Nissan ia mai se ai fo ia le tātou provider o le tātou broadband le Now Phone and Broadband. Toi whatalo whatoi fo i le fionga ia whaatali au walo Margaret Leasu mafuta mai ia o ina i Tacoma, Washington lo whapea mai wa te a le tūlai fitu i le afiafi ia o le au fitu minute wa te a i nei le tūlai lua i le astrofi i nei au kilani ni usila whawhitai tele lava le mafuta mai. Ia, Samoai ia o le nā se au nanga whaalea wau a le sunga le whalitua ia e mese fo ilo nei tangata whaatau waa i le nei au auli. E malu avei fale fo i lautou whaafonga mai se upo le tau tamali i mase amio wa le tu sai o na whaafonga mai ia i outou le nei aso. O le naunaunga lava le loto ina ia moli atu fo i nai whaafiafianga ia e mese fo ia o nai vaenga fo ia o ina outou sila fia ma outou iloa ia o le mea watupu wa whaale tono tuai mase ngana mase amio ia malu avei fale outou finangalo ia fale ia i fale o le atua ia matua atu fo i ina wae mua le vau i le nei tua la outou au auna ia ai o le tātou whaasalonga tu usao atu le nei i nei le tātou wala leo le lei tiota la ave ia ma le TV tala lasi la outou au auna le nei o ai fua le asua ia mai se fo i le fionga le whalitua Hena lupa matisi lawa anai ia tō whaia soifua se ia toi wheiloa i fo i se taimi o i luma ia manu ia te lava fuafuanga o le nei aso tō wha soifua Soifua ia Fatinoina le luas fai tula le aso fitu aso le vai aso i lunga lana live stream link. Ia, man vetea le lava tawa luanga o le nei vai aso. O le nei fo aso ia te uta uma.
Not too long ago, I was dancing for dollars. No, it's really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But every other girl you meet is fugazi. I'm sure them other girls were nice enough, but you need someone to spice it up. So who you gonna call? Cardi, Cardi. Come and rev it up like a Harley, Harley. Why is the best group always forbidden? I'm coming to you now doing 20 over the limit. The red light, stop. I don't play when it comes to my heart, let's get it though. I don't really want a white horse in a carriage. I'm thinking more white horses and carriage. I need you right here, cause every time you fall, I play with this kitty like you play with your guitar. DJ, hey!
the tour.